Lôn jak sewa rumoh-rumoh laén. Hana peue lôn pajoh hana masalah. Pokok jih lôn keu gobnyan. Asai ka na peuet pajoh ka glah-glah pajoh ka jeuet. Rupanya lheueh meukawen pajoh glah-glah. Peugah mak-mak lôn mak cinta mati, dua boh aneuk mati cinta. Mungken nyang duek-duek nyoe korban mati cinta mandum. Nyan mak talawan demi yang kita cinta, apalagi Nabi Muhammad, siapapun penghalangnya kita lawan demi khanduri maulid. Nyang maulid udah walaupun seumayang dah. Makin udah seumayang, makin ramai dah. Manjit teungku jeuet, peugah jeuet. Ma Abu Lahab mantong nyang hana tamong Islam, seunang até lahé Nabi Muhammad, geupeumeurdeka lamiet. Lam riwayat, Abu Lahab malam Senin pré azeub. Tanyoe kon-kon Abu Lahab, tameuiman keu Allah, tameunabi ngon Muhammad, tameuagama ngon Islam, cuma seumayang hana sagai. Bacut taho teuma Abu Lahab. Jadi, mak, meunyoe meunan maulud karena cinta keu Nabi, kita sama-sama suka, kita sama-sama cinta. Betul cinta. Kamu pikir dulu. Biar orang mau bilang apa, memang maulid itu benar. Yang tidak maulid, biar tinggi-tinggi di padang mahsyar. Nah, nyang hana maulid bangunan ni. Meunyoe na syedara droen hanjeuet maulid, itam-tam maulid droeneuh, nyan teumasak riak jok saboh rantang ureueng tham nyan. Insya Allah, rantang ijok pulang atau jok ini. Teupeuriksa kon hanjeuet maulid, kriet bak meuai kon tadi. Iya, memang. Hai kamoe boleh mati. Nah, lôn di Pak Imam tu kampung lôn Pangwa, rumoh lôn ngon laôt 300 meter. Dayah lôn silang neuheun lôn dong. Ma ureueng meunyoe mati, kon-kon kloprit, kloprit kon. Nyan teumeunak nyan ka dibuka di mah bunga. Bak babah aneuk iték lam tima, puskesmas, nyan ka biasa. Bukan lé. Baik lé, cit meunan na peugah apa? Apa hanjeuet main gerak na gob. Bukan lé. Meunyoe meunan ureueng syik lôn nyang berbahagia, pinah sifeuet kriet untuk khanduri maulid na Nabi. Kriet lam kitab na dua macam. Nyoe ci deungoe, kadang bak tanyoe na sifeuet kriet. Meunyoe lam kitab dua macam. Yang pertama kalimat kriet bakhil. Yang kedua kalimat kriet syuh. Bakhil, ata tanyoe han tabi keu gob, keu droe jih. Contoh, kamoe sabe-sabe agam jak duek keudè kupi. Limong kamoe duek keudè kupi. Óh watèe bayeue maséng-maséng bayeue keudroe. Lôn, lôn bayeue keudroe, Pak Camat bayeue keudroe, Kapolsek bayeue keudroe. Hai tem bayeue keu gob, maséng-maséng bayeue keudroe. Nyan bakhil, kriet keu gob hana kriet keudroe. Meunyoe surah piep rukok, buka bungkôh rukok, cok rukok sibak teuh, cok bungkôh sak lakèe, bèk lakèe lé ngon. Nyan bakhil. Saboh teuk syuh. Kiban syuh, bèk la'an nak bri keu gob droe han. Bèk la'an nak bayeue ié keu gob, ié droe geuh geupreh gob bayeue. Ban bakhil. Ha, meunyoe surah piep rukok, bak geupike takot lakèe rukok lé ngon, hawa that rukok han teut-teut kubah rukok lakèe, takot lakèe lé ngon. Nyan ban-ban, nyan payah kheun, meunyoe nyan tipe kriet, mutrok balek. Dia peugah haba lagèe keurah beukah nyoe. Nyan bahasa Aceh lhèe macam. Yang pertama ureueng kriet. Yang kedua kriet that. Yang ketiga kriet that that. Kriet ata gobnyan hana bri keu gob, nyan kriet. Kriet that ata gobnyan hana bri keu gob, keudroe pih han. Kriet that that ata gob keu gob, gobnyan kriet. Ijok jakrong lé talèe, geuyue bagi, han geubagi, geucok gobnyan, na paleng, na paleng. Jangan dalam dakwah baru mulai. Bukan, tapi alhamdulillah, kampung ni mana, insya-Allah. Insya-Allah, ni bagi tiga dapat kita bagi, insya-Allah. Jamaah yang dimuliakan Allah, meunyoe meunan malam nyoe bèk na sifeuet kriet. Amin. Tapi realita membuktikan, jamaah, tanyoe binéh pati hana kriet. Lagèe-lagèe na hambo ju kriet meucut that. Insya-Allah hana, hana, ha, hana. Soh-soh di hana, insya-Allah. Bèk lé lancang na kriet lancang. Hana. Bi. Teudawa dakwah tak leuh kriet. Itu droe ni, bukan. Hai, mak tulông pun nak buka, baju pula mak tulông pun nak buka. Bukan kucing pula. Berbicara khanduri maulid, khauri maulid, khauri syukur nikmat lahir Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat bansigom, bandum lat batat kaya batée merasakan nikmat hadirnya Nabi Muhammad. Maka bunoe lam kata sambutan, takhauri maulud, watée pembukaan bunoe, ambil iktibar lewat khanduri maulid. Semoga malam nyoe tacok intisari bacut sapat bak lahé Nabi, beujeuet keu motivasi lam kehidupan. Tetapi bak awal langkah dakwah, tanyoe ka lheueh khauri maulud, ka lheueh khauri maulud. Pajan? Hah? Baroesa ka? Mendakwah jadi dah. Telat na watée lôn. Oh. Ka, alhamdulillah ka lheueh tamong. Maulid nyan itamong lam bentuk ibadat. Apapun ibadat yang talakukan, han geutôb ibadat nyan lé Allah, meunyoe kon berpondasi dengan keikhlasan. Saboh ibadah nyang geutôb walau hana ikhlas, peue treuk? Seulaweuet. Seulaweuet teutap geutôb lé Allah walau ria, walau hana ikhlas, seulaweuet geutôb. Seulaén nyan, ubena ibadah han geutôb lé Allah meunyoe hana ikhlas. Meunyoe meunan, khanduri maulid nyang peurtama lôn tanyong ureuëng lancang na ikhlas geumaulid? Bi, soe bucok nyoe? Meunyoe ikhlas lôn tanyong, soe le neusie manok gampông ngon manok potong? Le manok gampông? Tidak kepatis. Nyan manok potong beuleuheun neusie, tapi nyak sie manok-manok merah. Nyan manok merah meunyoe tagun, meunyoe hana paih-paih ureuëng tagun hana cupo, ngon tilok kualo, meunakak tilok kualo. Nyan maulud peuteubiet hidangan nyang mangat-mangat meulasak, asoe pha, asoe dada. Bék neupeuteubiet takue, muloh dikawiyup. Awak meudike meulukot-lukot, meudike paih ikab, ya Allah, ya Karim. Lôn peungalaman, mak. 2006, 2007 lôn meudike, mak. Rata maulud jak meudike, meunyoe cukôp seumangat lam meudike. Nabi neuyue pai-yue pai geutrang ngon tanda prang ngon si kafé. Cukôp seumangat. Watée geubagi bu cukôp gairah, watée tapajoh bu cukôp seumangat, watée takab tapike pha manok teureunda, padahai ka bak areue. Tapike asoe sileumô teukecap, padahai ka boh halia, nyan ban-ban meuiléa manusia. Maka jeuet mak maulid nyang peurtama kiban nyang keu ikhlas secara bahasa semata-mata tok karena Allah. Hana meuharab imbalan bak ureuëng laén, hana meuharab bak kon Allah, semata-mata karena Allah. Maulud karena Allah, bék maulud karena hana mangat. Hai pakon maulud droeneuh ibu sekdes? Hai, idroe ku inong sekdes hana kumaulud hana mangat. Ilôn inong pageuchik hana kumaulud hana mangat keu lé gob. Sama dengan maulud lil hana mangat. Meunyoe lil hana mangat kon lillah, adak pahala pih hana mangat. Droeneuh ureuëng inong jak pesta gob, jak peubuet bak rumoh gob, bék meuharab na ijak bak lôn, bék. Nyoe sifeuet tanyoe uroe nyoe, tajak bak gob na ijak bak tanyoe, bék. Peucit meunyoe nyan harapan, takot ujong-ujong keucewa. Peucit lôn jak, jak bantu manusia, jak silaturahmi, peuseunang até ureuëng gampông. Insya Allah, Allah kirém ureuëng laén untuk bantu geutanyoe. Nan deungoe? Neujak bak gob madeuen, ka na ijak bak madeuen droe. Tiba-tiba droeneuh hana nama aneuk lé. Ikheun lé Kak Nur. "Eh, Nur. Na neujak bak madeuen Kak Ti." "Eh, wak jak lé, keh hana madeuen lé ya." Lanjut lagi. Baik meunan. Beutôi lé meunan. Hai wak jak peukawen aneuk jih. Peuet boh peukawen aneuk, boh peukawen aneuk, mandum kujak. Saboh peukawen aneuk keh neujak dah. Lanjut. Nyoe tanyoe nyang agam-agam lagèe nyan cit, jak sama dia gampông gob beu-ikhlas. Sering pengumuman. Pengumuman. Tanyoe gampông Lancang malam nyoe na meudoa u gampông Pulang nyang geupakat lé Bang Pulen. Keubeutulan Bang Pulen nyan tokoh di Lancang, ureueng meusen langèt. Ikheun lam até, nyoe meunyoe gobnyan pakat jak, han tajak hana mangat. Nyan sama dengan tajak Samadiyah karena hana mangat, hana pahala. Beuteubayang, nyang peurtama sambong silaturahmi, nyang keudua jak hibur até teungoh duka, nyang keulhèe teubayang baca kulhu, baca tahlil, ubé raya pahala geubri lé Allah. Meunyoe meunan, malam nyoe keusimpulan peurtama, belajar menjadi orang ikhlas. Nyang keudua, dalam kategori maulid, peurtama beuikhlas, nyang keudua bèk na ata hareup. Kiban bèk na ata hareup, manok bèk manok hareup, iték bèk hareup, udeueng bèk hareup. Bèk sampai mulod di gampông Lancang gadôh manok lam geurupoh gampông Laréh. Keu lé cut bang gak di padang nyang dek, padang mulod, Senin bang. Magun padang Minggu, padum boh peureulèe manok. Hom bang, tak dia manok meunan boh siap, insya Allah 70 boh bang boh. Biasa tapuwoe manok di peukan, poh 10, ikan nyan lheueh tuboh kai manok. Kali meutek-tek, rupanya manok gampông Laréh soh geurupoh gob. Nyan manok nyan hana meumulod. Ha, bèk na ata hareup. Alèh nyan bèk neumulod ngon pèng judi. Yah ingat beureutoh chip, beureutoh slot. Ka na pèng khauri mulod hana geuduek. Alèh nyan bèk neumulod ngon pèng leupie, pèng sabu-sabu. Ha, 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 jadi, ha. Ha. Ha, teunoh ingat nyoe na lewat boh 100. Na lewat boh 160 boh pakèt, 60 na pèng 6 juta. Hasé keumulod. Sabab di sabe nyang meutuwah nyan le that pakèt nyoe, na boh 100, na boh 50, malah lagèe nyan trok bak boh 20 ka na. Meunyoe peumula na boh pre. Nyan meunyoe na peuté abang-abang kaplat lam gampông nyang piep sabe, na aneuk-aneuk miet nyang gohlom teupèh, ipeuteupèh, ipeupre, sigoe, dua goe, lhèe goe pre. Candu aneuk gob, hana lé pèng ngon ipiep, ikheun hana pèng hana bi, inan kheueh gadôh tabông LPG, gadôh cèlèng lasah. Gadôh pat Honda gob, gadôh pat moto gob. Keunan saboh thon di Bireuen, moto idong keudroe tabeudôh, peue ka tan ban lé. Boh manok mai keuneuk cèk, irumpok ulo lé jih. Nyan ban ukuran. Ya, jadi nyan ngon pèng sabe bèk khauri mulod. Nyang keulhèe paleng parah nyoe pèng riba. Nyoe riba lam gampông itamong rata jurông, rata peulosok, ya intat. Pèng simpan pinjam, rentenir dan bank keliling. Biasa, biasa, ijak ngon Honda Revo itam, na BL keut dan BL likot. Situ juga gampông Lancang, na itamong awaknyan keunoe. Hai, na itamong awaknyan keunoe. Awak pèng simpan pinjam na itamong. Na neucok. Na, neuteupeue nyan pèng riba. Teupeue teucok si, bit paléh. Nyang keu nyan Pak Camat ka that beutôi lagi, paléh ka kheun geukhe. Jadi, karena ka biasa deungoe nan nyan, biasa beutôi. Maka jak peudatoi, patah jih takheun paléh, teungku tu ka sadari, ya. Ha, ada khen-khen deungoe keunoe. Lam kitab Tahrir jilid keudua bab riba. Na saboh hadis meutuléh inan. Deungoe beuet. La'ana Rasulullah akalar riba wa muwakkilah wa syahidah wa kitabah. Geulaknat lé Rasul, kiban muphom laknat Rasul, dibenci sehabis-habis benci kita sebagai umat Nabi. Geubenci ureuëng pajoh riba, tukang intat riba, saksi riba, tukang tuléh-tuléh riba. Han iteubiet péng riba, meuhana soe urôi. Han iteubiet péng riba, meuhana soe teken. Ureuëng teken, ureuëng intat, ureuëng cok, saksi, saban, keunan laknat bak Nabi. Tamulod pengen syafaat Nabi, tapi teuuroe maén riba, bukan syafaat yang kita dapatkan, melainkan laknatnya Rasulullah. Kiban jeulaih? Aci seuôt juga jawaban dari hati, bèk meukeureuek. Pakon neucok péng? Neuseuôt dari hati, pakon neutem cok péng nyan? Jawaban nyang beutôi hana pat, peue nyang laén. Nah, itu jawaban. Ah, deungoe keunoe. Uroe nyoe alasan that Teungku, hana pat lôn nyang laén, lôn peudeh that, lôn phét that, nyoe kan. Ci neuseuôt sigoe, soe brat peudeh udeb masa konflik ngon uroe nyoe. Brat konflik. Lam konflik suami hana geumita raseuki, geujak u laôt bak kuala ijak. Lôn boi buet padub setor laporan dan meutingat that lôn. Alèh nyan mak aneuk miet tanyoe hana beubaih. Hana beubaih geumita raseuki, ureueng jak u glé gohlom geujak payah tuwoe. Nyang peulom tanyoe pasi-pasi lôk sirawa nyoe, aneuk beudé rot thom luweue po. Nyoe leukoh bak laôt. M16 duek awak agam lam pasi, M16 teuntara. M16. Ibadah lewat agam mantap tujoh. Ibadah lewat gancang, bisiau. Apa guna kuda iya benar itu? Jadi, Pak Mahdi kan, ka padum malam lôn dakwah, hai teubiet tu kuda bak thong. Thong cong ujong. Cukôp peudeh udeb ureueng masa konflik, tapi hana maté deuk di Aceh. Itamong péng wala kapéng u Aceh keu tsunami. Nyoe mulai malam nyoe, na Pak Camat nampak, na PJ, nyoe na calon keuchik ukeue. Adak jeuet, gampông tanyoe bèk lé meulabô ngon riba. Ka thèb desya ureueng hana seumayang, ka thèb desya ureueng ibuka aurat, ka thèb desya ureueng hana ijak beuet, bèk lé meutamah ngon riba. Nyoe teuh meudoa tulak bala, meulukok-lukok bala. Allahumma dafa'na bala, awul bala, meulukok-lukok. Teuh peugah adalah zikir akbar, klik lam. Sa'altuka ya Ghaffar, afwan wa taubata. Nyan awak klik nyan, wa sa'altuka ya Ghaffar, setor péng riba nyan. Oke nyan. Nyoe malam nyoe ka thèb, maka malam nyoe lôn jaweueb. Pakon beuhe tacok kanyang hareuem, pakon beuhe tameukat sabé, pakon beuhe takorupsi, pakon beuhe tapeungeut gob, lôn jaweueb malam nyoe. Kon haba lôn, haba Rasulullah. Peue neupeugah Nabi? Tafakkuru fid dunya hijabun anil akhirah. Memikirkan dunia neutôb pandangan até lé Allah keu akhirat. Kiban pike donya, nyang peunteng lôn rumoh beulagak. Nyang peunteng lôn moto bu Fortuner 2,8 GL. Lôn nyang peunteng Pajero, nyang agam-agam nyang peunteng HP, HP Abangda. Samsung S25 Ultra. Paleng hana HP keuleukah dua pintoe Z Fold. Nyang inong-inong HP iPhone biasa hanjeuet, beu 15 Pro Max. Kadang-kadang sigoe-goe kon Pro Max, Pro Max, ubat sakét lambung. Hana deuh lé nyang hareuem, nyang peunteng lôn beuna atra. Pakon? Geutôb pandangan lé Allah keu neuraka. Hana yo lé keu neuraka nyan pakon? Karena lam tangkorak tanyoe mengejar dunia. Peurasa di Banda Aceh, dum na idrop awak lé Bunda Eliza wali kota. Batée ban bai teubiet iPhone 16, cukup le aneuk dara tanyoe kota Banda Aceh demi mendapatkan uang untuk bloe iPhone 16, iPhone droe korban. Yo, nyang muda-muda keunan jinoe, nyang teuntèe iPhone nyan keunan beugöt na. Bèk sampai meurumpok iPhone buka lagèe wah. Hana yo keu neuraka pakon, lam ulèe meunuruti hawa nafsu dunia. Nyang keudua, wa tafkiru fil akhirah yurisul hikmah wa yuhyil qalba. Memikirkan akhirat, Allah bri hikmah, Allah peuudép até nyang maté. Tapike keu akhirat. Ya Allah, 1000 rupiah péng gob, min aina, pane péng 1000? Ila aina, ho kaba péng nyan? Neutanyong, ya Allah, han ék lôn jaweueb di hadapan Mahkamah Agung Droen, ya Allah, maka udép apa adanya. Maka malam nyoe lôn tanyong bak ureueng inong gampông Lancang, seuôt mandum beuraya hu. Ka siap? Oi, ka siap? Na pengen udép bahagia? Beutôi, udép bahagia bèk le that gaya. Watèe le gaya, pasti banyak habéh biaya. Bèk riri neu-eu hawa neu. Neu-eu gob meudeh hawa meudeh, neu-eu gob meudeh hawa meudeh. Bèk meunan udép. Karena donya nyoe hana peutalét, hana meurumpok Teungku, teutap hawa nyan hana beutôi-beutôi. Ka nyan, peuturot hawa. nafsu, Teungku hana habéh-habéh, peureuséh lagée tameubilieng angka. Sa, dua, lhée, peuet, limong, nam sampoe 100, han putôh-putôh Teungku 'an kiamat donya. Habéh-habéh Teungku, teungoh na Honda NMAX, hawa PCX. Teungoh na rumoh model nyoe, peugah bak suami, "Ayah, nyoe na péng lam thon nyoe, nyan sagoe rumoh taphok tadai jih laén. Nyoe rumoh tanyoe ulôn jameun pintoe saboh, taphok tapeugöt pintoe dua. Ka lheueh meucét warna nyoe hana gét, bloe geucét cot tun nyang leubeh lagak." Nyoe dulu. Moto Avanza ka habéh kredit, ka alih kredit mita Reborn. Habéh-habéh. Meunan cit bajée, bajée ijo botol gohlom pah ka hawa warna Wardah. Habéh-habéh. Kamoe agam lagée nyan cit, peurumoh pijuet ka na ilmu hawa tumbon. Pijuet hai lingkot, tumbon lingkot. Habéh-habéh Teungku. Jadi, hati-hati ureueng syiek lôn nyang dimuliakan Allah. Meunyoe meunan, malam nyoe lôn peuingat bak cukak lôn mandum, deungoe sikrek bahasa lôn. Bahagia bukan terletak pada pandangan mata. Bahagia hadir di hati yang menerima apa adanya. Inan bahagia. Peue jeuet Teungku peugah meunan, cit ka na keunan. Droeneuh umi duek ngon suami nibak teras rumoh, jeuem poh 5 seupôt dan meugreb. Lewat ureueng gampông ngon honda ngon lakoe nyang meu'en seupôt. Neukheun droeneuh bak suami neuh, "Hai ayah, hai, na lôn, neueu gob kiban teunang udeb. Tiep seupôt nyang meu'en ngon lakoe, kon lagée droeneuh saho hana ba." Nyan soe kheun, tanyoe takheun bak lakoe teuh, "Keu ulôn nyang jak meu'en jih." Rupanya ureueng jak meu'en jih, ikalon itong tanyoe sit. Itukéh peurumoh likot honda, "Dek, na lôn bang, ka eu awak jih." Bak prah rumoh hidup bahagia, keu lagée kah di uroe ka nyan. Ternyata bandua hana bahagia, pakon? Hana pandai mensyukuri nikmat yang sudah, nyang keujeuet haba ujan pun hana miseue, jak bak laku ling, pinggan bak laku i, ngui bak laku tuboh, pajoh bak laku a, bék le gaya nyang modal. Nyoe teubiet inoe gampông lancang teuh jak u Dili. Tapike di peurumoh sekda. Petro lancang mungkin ngon sekdes na satu. Kacamata hitam, lengkap sawak, ka samping. Meunyoe hana jadeh sama jilbab bajée, hana jak pakai biju. Kita eu gaya peurumoh teukeujot-keujot teuh. Payah kheun, "Masya Allah, tabarakallah, subhanallah," ka ilako, "Innalillah." Ayo, hai. Na deungoe umi? Nyang keujeuet tapeugah pada gapu jih nyang le gaya mandum ureueng i. Soe le gaya ureueng inong ngon ureueng agam? Soe teuga fashion ureueng inong ngon ureueng agam? Oh, keudroe, keudroe. Nyan tu, lakée meu'ah, meuseu jih nyan deungoe droe, deungoe droe. Oh, oh, keudroe. Meuseu na pesta di gampông Lancang nyoe lam buleuen 14, pat pesta. Peuet pat pesta. Neukeujeuet tok bajée-bajée that. Tapi meunyoe ureueng agam 14 acara neukeujeuet tok bajée that. Meuseu peurangkat gampông, keuchik, sekdes, bendahara, tuha peuet, tuha lapan, kaut, peurangkat, dusun, na bajée seragam, tok saboh bajée paték. Nyan ho nyang jak bajée nyan. Mulod bajée nyan, pesta bajée nyan, nujoh bajée nyan, peutreun buet barô bajée nyan cit. Peue neupeugah hana malée, pede ngon bajée nyan. Tapi ureueng inong hana deungoe. Hana deungoe. Nyan hana bajée nyang mutang, mutang ija bajée, mutang poh-poh cucok. Jak pesta. Karena aneuk-aneuk ureueng kawen nyan ija bajée lom gah utang. Bèk lé, nyang peumudarat droe keudroe, gob peue tanyoe. Droe teupeumudarat droe keujeuet udeb bèk lé ka. Na deungoe mana? Woe sodom. Ya, woe masa. Bèk na ata hareuem bak khanduri maulid. Salah satunya bermain dengan uang, nyoe lôn mohon bak Pak Camat dan mandum-mandum neupeugah spanduk saboh. Kami masyarakat Lancang menolak keras bank keliling rentenir yang berunsur riba. Apabila awak kah peureté bank keliling ka tamong keunoe, sigoe dua goe meupeuingat, keu lhèe goe meupula lam krueng lagèe pula bak rakét. Ya, nah, jadi, ka. Eta nyang buboh bacut. Ada nyang nyoe, nyoe nyang kon-kon. Nyoe lôn peugah malam nyoe. Berdiamnya orang benar itu gerbang kehancuran. Geuteupeue lé teungku-teungku lam gampông péng nyan hajeuet, geuneuk tham hana mangat, geupeutimang ata hana mangat nyan. Gara-gara geupeutheun ata salah, maka nyan kheueh awal mula keuhancuran. Dan ingat sikrek keu haba lôn, apabila kesalahan hari ini terus dan terus berkembang, hana soe tham-tham lé salah nyan, maka saboh saat salah nyan menjadi sebuah kebenaran. Semoga lheueh dakwah malam nyoe beuna perubahan. Amin ya rabbal. Nah, amin laju ilée. Maka, nyang keulhèe, bak maulid bèk na perbuatan haram. That nyoe bèk na ata hareuem, jinoe bèk na perbuatan haram. Toh perbuatan hareuem bak maulud nyang merajalela rata gampông, meninggalkan salat bak uroe maulud. Maulud pengen syafaat Nabi, maulud cinta keu Nabi, nyang jak cok seumayang Isra Mi'raj Nabi, tapi cinta keu Nabi, nyang Nabi hék jak cok han taboh yuem Nabi. Seumayang tan, sibok ngon preh jamé, sibok ngon bagi khauri, sibok ngon rah pingan, sibok ngon beuet bu, seumayang luhor dan asa han. Nyang cukôp sakét, panitia dakwah tai seumayang, panitia maulud tai seumayang, alasan sibok ngon jamé. Bèk neupiké droeneuh, ban ka neukhauri maulud, jeuet keubah seumayang, na syafaat. Yo. Nah, meuri sikit, senyap dulu. Ha, geutanyoe sering tapeugah, peuhanco Islam ureueng kafé, peuhanco Islam, Yahudi peuhanco Islam. Malam nyoe lôn peugah, nyang peureuloh agama tanyoe, kafé nyan teuka pasti, tapi hebat jiôh, tapi hana sadar teuh, saja teuh ureueng peureuloh agama, tapi bu keu jih, tapeusikula jih, tapeukawen jih, malah taéh sajan teuh lom. Toh ureueng tinggai teuma, "As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Salat tiang agama, nyang seumayang peudong agama, nyang hana seumayang peureuloh agama. Nyang seumayang peudong, seumayang sujud. Beuhi ureueng beusi. Nyang seumayang peudong agama. Nyang hana seumayang peureuloh agama. Ilancang, na peue hana ureueng peureuloh agama. Pula. Alasan di sana. Pakon bah seumayang, sibuk dah. Ureueng inong pakon bah seumayang, halangan. Teureubai lah. Ha. Seumayang luhô lôn. Peuet. Seumayang asa. Peuet tamah peuet. Peuet tamah peuet lapan. Sama dengan Allah buka syurga lapan. Amin. Maghrib, lhèe, Isya, lhèe tamah peuet, Allah tôb rakaat tujoh. Amin. Seumayang suboh du. Rakaat pertama Allah paampôn dosa malam. Rakaat kedua Allah paampôn dosa uroe. Amin ya rabbal. Hana madam nyang minta seumayang dah. Nyoe keuh sabab ureueng ekonomi sempit. Tamita rezeki bumoe-bumoe Allah, tajak u laôt eungkôt nyan Allah, Allah jok. Eungkôt laôt Allah jok, ék tawé meusén teunaga Allah bi, mangat ijak buet ateueh ié ata Allah peujeuet. Tapi mandum geupeujeuet lé Allah, pakon keu Allah talupakan. Nyoe keuh salah saboh penyebab hilangnya berkat rezeki, tuwoe keuh nyang bi reuseu. Ôt na dekat tanyoe ngon Allah, ôt na Allah dekat ngon tanyoe. Kita berjalan menuju Allah, Allah lari menghadap kita. Dum nan dekat tanyoe ngon Allah. Tapi tanyoe keu Allah, peugah haba jeuet bak gasoe, tapi bak seumayang hana mandum ureueng. Nyan meunyoe na deuh mungkar lam gampông, na ureueng meuzina, drop, pok, supot, keumanö pok? Meureumpok pancuri, tumbok. Meunyoe ureueng meuzina, huom rasa, puak, tumbok, puak, so. Nyang buet agam kheun lam ma keuh, gapoh bandét gampông kayée. Padahai nyang poh nyan teuga gampông gob nyan bui ti padahai. Mah lé teumé. Nyan jak ureueng inong pèt-pèt, aneuk hana malèe, hana teuntông, inong gatai. Jak bak agam gampông, nyang bak keuh gob, ingat nyan Yehuda, nyan bui. Nyan meunyoe dosa ureueng meubri, kheun lom gara-gara kah na rezeki takamoe laôt. Seumayang tan, tan deuh. meutumbok mungkang brat that-that nyang tan seumayang meuseukeuk lam gampông. Na soe kheun? Nyoe peugah perubahan malam nyoe, bèk lé biarkan droe ayah lam bodoh, bèk lé terjerumus lam dosa, bangkit aduen, bangkit ayah, selamatkan dirimu daripada jejaan api neraka. Lôn watèe peugah haba bunoe, aku ini bukan ahli syurga, aku ini bukan orang baik, tapi sama-sama kita memperbaiki diri agar menjadi orang baik. Ini pikir bang kanu pidato nyoe nak ka syurga na. Oh. Sama-sama tapeugah droe nak gèt bèk ubah seumayang. Beupaleng that akai seumayang laju. Hai teungku lôn kok brôk akai, hana peue-peue akai brôk, brôk laju seumayang, seumayang laju. Dan nak brôk akai. Nampak mana? Kemudian dia bak seumayang siribèe alasan sibuk sabe. Alasan di laôt sabe, bebe raya tan malèe, ka jeuet keu yah tan seumbahyang, bebe raya tan malèe, ka jeuet keu yah tan seumbahyang, paki abu. Ureueng inong bola ha? Alasan di lôn meuhé, alasan di lôn meulahé, bebe raya tan malèe, ka jeuet keu mak tan seumbahyang, bebe raya tan malèe, ka jeuet keu mak tan seumbahyang, ka lalè, ka lalè. Hana lé rasa malèe. Lom. Alasan bah siat teuk teungoh lalè lampôh reuteuek. Preh jabatan beu teuk dandang diwoe aneuk. Preh jabatan beu teuk dandang diwoe aneuk. प्यार की कश्ती में है. Nah, nyan ka trok bak akhé nyan, nyan boleh. Nah, jadi ureueng syiek lôn malam nyoe bèk neukeubah seumayang nan deungoe umi. Ureueng hana seumayang geutreun bala laknat lé Allah dari langèt itam lagèe sibak bak u. Lagèe ma. Tanyoe lam rumoh tangga, rumoh tanyoe na kama limong boh. Peuet boh kama na seumayang, saboh kama hana seumayang. Kama likot. Nyan raseuki neumita, beureukat hana. Asai ka na péng bacut ka na iteubiet. Sakét sinyak, gohlom gèt puléh sinyak ka reubah honda mak ai. Gohlom gèt puléh mak ka sakét tanyoe. Na saja péng pih teubiet. Salah saboh peunyeubab gata beureukat raseuki, tapeutimang ureueng nyang laknat di rumoh, ureueng hana seumayang. Hana patéh deungoe lôn peugah. Rumoh limong boh kama na kama meuklèh u likot saboh, tapi ubông meusambông ngon ubông rumoh droe. Watèe geupeulheueh laknat keu jih meuefek bak saboh rumoh. Dan bukti logika, tacok saboh u muda, ubé u muda ikeue lôn, tatiek icong kama awak hana seumayang. Kira-kira óh imusu sèng deuh deungoe bak-bak kama laén? Ah, sebagaimana deuh deungoe su sèng nyan mandum kama, meunan kheueh teugeupeu laknat keu jih sidroe, bandum tanyoe i rumoh inong lah. Ah, nyan meulintèe hana seumayang hana peue keubah lé. Deungoe lôn peurunoe teulheueh meulintèe. Neubeudôh éh, ibang suboh poh 5 lewat 15 lôn nyoe. Lheueh seumayang suboh meuwirit-wirit di an di ujong poh 5:30 lewat 10. Neukalon kama meulintèe lampu gohlom hu. Nyan cok nyang poh sapoh abèe. Sampoe nan sapoh abèe, ulèe pih jam poh meupèh-pèh kama meulintèe. Pah lé, set, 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 pah lé, set, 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 pah lé. Kheun sikrek, broh bak kama nyoe hana kang-kang. Meulintèe malèe, tiep hu lampu nyan awai. Tapi saya beudôh. Neueu poh 6 lewat 10, lheueh hu lampu hana su ié bak noe lampu toi hu. Nyan cok nyang poh buréh ureueng luwa keureuja. Bak jendela, krang, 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 krang. Kheun, nyoe labah, nyoe han glah, putôh. Nyan insya Allah, beungoh keunoe, ibuku bajèe, teubiet. Pasti lagèe idin, mak, neupeuidin, mak. Kamoe nak duek keudè, keudè kamoe sewa keudè, mak. Kadang di kamoe mukat-mukat, kamoe lakèe idin kheun. Pakon teulat that lakèe idin. Nah, aku terima. Bèk mentang-mentang pan peulintèe kaya bacut. Meulintèe toke, meulintèe woe Pajero, woe Fortuner, han jeuet pugoe bèk. Buka pintoe likot, yue alèh asèe. Nyambung. Mantong pun lakoe han seumayang. Nyan boh sayur. Nyan ibadah racun Jokowi. Pakon meunan? Lakoe hana seumayang kon urusan guru, tapi peurumoh hana seumayang urusan lala. Maka adak lakoe hana seumayang, wajéb taát lakoe. Ikheun lé ureueng inong, Teungku, na lôn deungoe surat, taéh ngon lakoe hana seumayang lagèe taéh ngon bui. Nyan, meubagi ngon aneuk bui. Taéh ngon bui nyan, bukan ngon. Pajan ngon aneuk bui, bui. Bui nyan agak lemah, bukan. Nyan, adak bui-bui lah. Oh, lakoe. Oh. Nah, memang, sampai bui hanya, oh, oke. Dak pakai luar je. Dia boleh pakai nang lambak ni. Ya, hati-hati, nyan ureueng inong, dia rhot lakoe bui khem. Ikat nyan hai, saban si lakoe nyang hai. Hati-hati. Nyan kan gata bahasa lôn, kon bui lagèe. Mislu syai', ghairu syai'. Misal sesuatu ke sesuatu, kon bui tapi lah. Ayah Nabi meudoa nyan. Na sidroe sahabat, ayah sahabat lam beuranda jeuet keu bui. Geubeudôh sahabat, ya Rasulullah, geuplueng Nabi, geukheun lé sahabat, "Ya Rasulullah, neumeudoa bèk geuadeueb ayah lôn keu peudeuh donya." Geumeudoa lé Nabi, "Ya Allah, bèk neupeudeuh adeueb keu umat lôn inoe idôp, maka beurubah lom jeuet keu manusia." Seandainya Nabi hana geumeudoa, tadi, lam beuranda bui. Kalau sebenarnya Allahu Akbar. Dubna göt akai Nabi doa keu geutanyoe, oh, tapi umat hai thèe droe jeuet umat Nabi. Tapi alhamdulillah, ni ulang tahun insya Allah. Mandum seumayang, insya Allah. Amin. Amin. Bèk Allah seumayang. Bukan nak ini mantap. Ada nyang tak lom bak maulid bèk na tahareuem, bèk meuadôk-adôk inong agam. Nyoe binoe halaman meunasah jok tenda ureueng inong saboh, ureueng agam saboh, bèk teumpat-teumpat. Ladôm na teuh ureueng mulod seudikit ringgit, dikit péh hagoe. Ureueng gampông jareuh kana tameunan-meunan, ka sapat-sapat inan nyang nonton dikit ringgit, ka meuking-king ureueng inong ureueng agam lagèe bak konser itu tak boleh. Peue lom sampai meupéh-péh bahô inong agam, cukup bahaya lom meunyoe meupéh-péh bahô ngon mantan. Pak balik tu, ya Allah, Bang Saudi ya. Bang Saudi kita kat Jakarta. Kamar jalan macam Bang Saudi. Karena saya bro, anak ni berdua, alhamdulillah, lé, Bang. Mana ni? Mana lé, di kaki ya, di pak. Akhirnya, cok lembu HP, cek LBK, cinta lama bersemi kembali. Pak kejadian, Pak Gauli mau, hanya lengkoh betul. Hana meucéh bak maulid, pesta walimah, pesta perkawinan. Nyoe deungoe bukan? Uroe nyoe pesta tanyoe lam gampông ka iteubiet di luar nalar nyang geuyue lama. Lôn ulang bacut, pesta perkawinan nyan kon budaya, pesta nyan kon adat, bukon syariat. Ibadat. Pesta itamong lam kategori khauri syukur nikmat. Tustahabbu walaimu min idhari ni'mallah. Tuntut sunat peulahé rasa syukur nikmat ngon meukhauri. Toh dali bahwa walimah nyan Nabi geuyue watée meukawen Abdurrahman bin Auf. Neukheun lé Nabi, "Wahai Abdurrahman bin Auf, nyan walimah lé gata, sie walau sineuk kaméng. Bi hidangan jamuan walau sineuk kaméng." Dan Nabi droe geuh sendiri pernah geupeugét walimah. Watée geumeukawen ngon Safiyah, lheueh Nabi neumeunikah ngon Safiyah, neuundang jamé, neuhidang makanan, kurma kering, pajoh ngon susu kering, dan ngon roti teupung nyang Nabi geubi keu jamé, keu dali na pesta walimah. Dan Nabi geuyue walimah nyan peuzahir, peumasyhur. Kiban makna geupeugah Nabi, "Peugét nikah lé gata lam masjid, nak deuh bak umat gata ka meunikah, lam masjid sunat meunikah." Dan Nabi lheueh meunikah nyan geuyue khok dafuf, dafuf nyan reubana. Meunyoe turat tanyoe uroe nyoe, uroe pesta peugét dalail khairat, uroe pesta peugét dikir hadrah, uroe pesta peugét dikir taundang syekh-syekh. Nyan ata droe teuh. Trok linto barô. Thala'al badru 'alaina min saniyatil wada'. Nyan geuyue. Uroe nyoe bak pesta ka iteubiet tanyoe hana lé. Hana meudeuput-deuput rab pesta nyoe. Lagèe teureuk ngon baju bukai cuba bagoe jih. Rasa bumoe meuguncang. Nyoe lôn peuingat na Pak Geuchik, na peurangkat, na Pak Camat, jeuet peugah bak geuchik-geuchik laén. Deungoe beugét, lôn hana benci keu MC siapa pun, saya ndak benci. Lagak acara pesta meunyoe na MC, na soe atur suasana, tapi peugah bak MC, peue tugas kah? Tugas kah, trok linto barô, kayue peusiap-siap payong, tuka payong, tuka ranup nyang kuat. Alèh nyan persilahkan ureueng agam dalam sekian droe, alèh nyan ék keu panggong blah ureueng inong, blah ureueng agam, foto bersama, ka abéh acara, alèh nyan na peuet capli, peue na pok panah, pok panah jih lom. Alèh peuet-peuet nyan, poh rumoh, cok amplop, jok MC, buka pintoe, ya Allah. Nyoe lagèe poh 1 ureueng beungoh miet keu MC, sampai poh 3 seupôt. Abéh kugoyang ureueng cok panggong, soe blah soe. Nyang trok keunan imum chik jak pesta nyan Pak Geuchik, duek inan teungku imum, duek inan mandum geusanga ujong nyan, han geupeu peugah haba meudekrek. Nyoe malam nyoe ci buktikan deungon sayang keu agama. Lôn peuingat beuh, pestakan budaya. Di dalam pesta itu biet, di luar nalar walimah, maka rugoe, abéh péng sewa peulamin, abéh péng sie leumo, pakon teujadi unsur maksi. Nyoe bak pesta panggong beuraya-raya, tika trok geuroi tim-tim bris, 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 brismed. Brismed, brisma, brisiah, brisku, sapai nyan mandum. Nyan di brismed nyan bajèe beuduyu mandum, mucok. Ada jeuet meungieng pih han tangieng, rot tangieng, oh tangieng, hana boh-boh lé. Geujeuet lôn neupeugah mak jujur bak majlis taklim lôn, di mana pun pesta. Meunyoe na neupeugah ata nyan, lôn jak pesta, meunyoe kon awai that, teulat that. Meunyoe trok lôn keunan na peunyakét nyan, neucok panggong deungon lagu-lagu kuat woe. Karena na padum boh di buet syarat hana payah jak walimah. Huköm jak walimah wajéb, gugur wajéb apabila na unsur nyang hana faedah inan. Teumasuk geupeugah inan khok biola, teumasuk geupeugah inan khok drum band. Nyang inan musik-musik nyang teujadi bak pesta. Barokon tapeugah, gaya tapeugah, barokon peugöt-peugöt, peue keyboard, uroe nyoe ata nyan mandum ka trok bak droe. Pabéh péng bak hana faedah, mita péng ka laju meukawen aneuk, muploh juta abéh péng, hana nilai bak Allah Taala. Na deungoe? Nyoe lôn mohon peurangkat gampông Lancang, peuteubiet saboh statement lheueh dakwah malam nyoe. Bahwa pesta Lancang hanjeuet na MC keucuali MC nyang terkendalikan. Bèk peugoyang-goyang ureueng, bèk peujogét-jogét ureueng, seubatas tugas jih jok seudeukah jak woe. Ka abéh urusan. Nyoe na peue pesta ka reuloh peue nyoe. Reuloh ka. Ya, na deungoe mi? Hai, na deungoe peue hana? Deungoe peugah duek lôn hana benci siapa pun dia MC, tapi bèk teubiet di luar jalur agama. Nyoe haba lôn peugah meunoe, meunyoe ata nyan terus neubiarkan, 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 singoh saboh saat hai tulak lé, bahkan mereka dah punya kekuatan, mereka dah punya persatuan, maka kita yang disalahkan. Nampak? Nyoe meunyoe koh video lôn ata nyoe neupeuék lam TikTok, nyoe nyang beungèh. Beungèh lôn. Ha, nyoe jadi alam nyan. Hana soe peugah lé. Ka saboh woe pasal lam mulod bèk meuadôb-adôb inong agam. Deungoe mantong. Jeuem ka poh 11, poh 12. Peue malam nyoe? Mana gabuk nyoe? Malam ni tak gabuk malam Jumat ni di Mekaran ni. Hai mak tolong dah baca Yasin, Yasin, nah, betul. Jamaah pendengar yang dimuliakan Allah, cok iktibar yang pertama lewat lahé Nabi Muhammad. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh telah ada bak Muhammad suri tauladan. Neudeungoe lôn peugah akhlak mulia Nabi saboh. Nabi Muhammad punya sifat yang paling mulia. Apa sifat Nabi, Teungku? Sifat Nabi mudah memaafkan kesalahan orang lain. Nyoe tanyoe masyarakat Lancang, beujeuet keu ureueng malam nyoe lewat peringatan Maulid, cinta keu Nabi. Sebagaimana Nabi mudah memaafkan orang lain, tanyoe pun beujeuet keu ureueng nyang tem peumeu'ah desya ureueng laén. Jiteuôt mandum neutem peumeu'ah gob. Neutem. Hana até lôn. Meunyoe salah meunyangkot ngon ulèe até, hana mandum ureueng tem peumeu'ah. Kheun dokto Sakét that. Maka, nyoe deungoe cerita. Ka cerita. Nyoe kira, itu bagi kira. Nyan jih nyan ngon lôn. Lôn Mardiana nyan ngon lôn. Cukôp trép lôn saboh sikula lôn ngon jih. SMP ngon jih, SMA ngon jih, kuliah sapat ngon jih. Kamoe pisah dua lheueh meukawen. Tapi meunyoe ka sama itiek kamoe sapat pinah dua, kamoe sapat lagi. Sehingga teuh uroe seuring jak bak lôn Teungku. Jak sidroe lincah bak lôn, iba boh mafla, iba boh timah, seuring duek-duek di rumoh lôn, bestie lah kamoe Teungku. Nyang buet that lôn Teungku, meusagot that akai jih Teungku. Iba eungkôt, tagun eungkôt bak lôn, tagun eungkôt di rumoh lôn, ipuot lôn bak jih Teungku. Teunyata Teungku, 2 thôn jak-jak bak lôn Teungku. Kon meueungkôt lôn ipuot keudeh, ureueng-ureueng puwoe eungkôt lôn icok keu jih. Artinya murah. Nyan ban akai ngon tu. Meunyoe nyan sakét, sakét meuah. Ha, dia jawab baik. Nyang malam nyoe di bandara, beutrok bak tanyong beudaté peumaaf. Han peumaaf teungku sakét, ah. Ingat, orang baik itu tak pernah tersakiti walau disakiti. Meunyoe mantong sakét até, sakét até lé gob, tanda kita belum jadi orang baik. Man kiban teungku, mulai bacut-bacut. Belajar menerima walaupun hati tersakiti, belajar. Ya, meunan bacut-bacut peugöt perubahan seulangkah demi seulangkah. Meunyoe meunan malam nyoe, tanyoe han tapeumaaf gob bahaya. Ureueng lakèe meu'ah nyan göt, nyang leubeh göt nyang tem peumeu. Pakon tanyoe tapeumaaf gob sama dengan ka tapeuglah gob bak apui nuraka? Bèk na kheun, hana meu'ah, bah beujrai. Kon meu'ah jra, droe jra. Peue jeuet teungku peugah meunan? Droeneuh ibadat na, seumayang na, santun yatim na, bantu fakir miskin na. Tapi gara-gara hana neupeumaaf desya gob, droeneuh ka jatah tamong syeuruga, ka na bak pintoe syeuruga, tapi han jeuet-jeuet neutamong lam syeuruga. Pakon? Ureueng laén iseutôt untuk jak lakèe, lôn bri cuntoh, meuseu Kak Na, Kak Erna ka na pintoe syeuruga. Amin, amin ju. Kak Erna ho, Erna amin ju. Ijak Erni likot. Erna, kadang ilèe. Soe kah lôn Erni? Pakon? Tapeumeu'ah lôn Erna beuh. Peue salah kah? Nyang cu HP kah watèe mulod lasah lôn cu. Ka saboh. Ureueng agam lagèe nyan cit. Bang Ramli bak pintoe syeuruga. Bang Rahman likot. Ramli, kadang ilèe bèk lé tamong syeuruga, bèk lé tamong. Meunyoe hana kapeumeu'ah lôn, lôn han lah lam neuraka. Soe kah? Ramli. Ramli dah, Ramli bagi lôn. Pakon Ramli? Oh, Rahman kapeumeu'ah lôn, pakon? Nyang sèk-sèk peurumoh kah di malam lôn. Berarti Bang Rahman kuta aku bae. Ya, mudah-mudahan han jeuet-jeuet tatamong syeuruga, meunyoe dalam tapeugah dosa ureueng laén. Ai, lôn contoh. Umi, meuseu droeneuh nyang intat suami ék moto, keunan ék bus, ho nyang intat kutupi raya, ulôn butu. Ulôn butu. Neuba aneuk dua boh. Si adék saboh, si kakak saboh, neuseutôt moto bus Pelangi. Untuk suami ngajak u Medan. Alhamdulillah. Insyaallah. Thank you very much. Bukan, ya, doa apa yang mudah rezeki. Dia dalam kawin bagah na aneuk barô. Dia tam kawin tamah dua boh treuk. Seutôt moto bus, ka idong moto bus, suami ék lama. Ternyata si adék nyang ubit lengket ngon ayah. Kira-kira iklik adék kuat. Iklik ayah. Ayah kenapa nggak bawa adék? Adék nggak mau rumah mama. Adék mau sama ayah. Mama kan sabe-sabe cubit-cubit adék. Ayah sayang ka aneuk, geukheun bak supir, "Bang, nyoe dak beulai nyoe jeuet, aneuk lôn iklik." Kheun supir, "Göt, treun jeuet aku." Lheueh geutreun ka adék, hana trép ayah jak, paléng-paléng 3 minggu ka ayah woe, geutuwah adék rumoh. Adék geutuwah. Lheueh geutuwah adék, ka meucok. Ka aman. Gohlom ka iklik kakak. Iklik geutuwah iklik. Lagèe gurong. Ayah kok jahat, adék geutuwah, tanyoe hana geutuwah, peue kakak ka na adék, kakak palak li ma ayah. Bahasa Indonesia awak kencang. Palak li. Ai, bahasa Indonesia boleh, tak lebay. Bahasa Indonesia boh, tapi bèk le, bèk leubeh. Lôn sering kalon, "Dia nak mamak lagi makan, ya Allah, tu enak li, enak li, enak li." Enak li, enak li, enak li. Nyan bahasa Indonesia, dalam seumayang lupa keudroe. Usalli. Itu buat malaikat leubeh. Hati-hati, dan banyak boleh peugah. Si kakak kai kli geukheun lé ayah, betul-betul, oh, lupa ngurem di aku. Neubi lôn peununjuk gata, si kakak lôn kai kli, ikli supir. Jadi ada Tuhan. Jadi ada, bah kata nyoe. Lé geucong si kakak, bluk lam moto kaman, walau kai kli peurumoh. Man, ha mungken dak kerja di dalam wudu, ha mungken. Ujong-ujong cok peurumoh, cok aneuk, wow, lancar. Tu kan kau beda. Maka han trok dalam glah ngon ureueng iri, itu contoh logika. Begitulah syurga. Han jeuet-jeuet teutamong syurga, meunyoe uroe nyoe gohlom tapeuglah desya ureueng laén, maka malam nyoe nyang tem peumeu'ah desya gob ubé raya pahala. Pakon? Ka tapeuglah gob bak apui nuraka, karena itamong lam syarat taubat gob meunyangkot desya ngon manusia lagèe meu'ah bak manusia. Boh bèk lé, nyoe malam nyoe pui nyoe peuragam cukup ramé ureueng. Ramé ureueng malam nyoe. Lôn dakwah lam thôn nyoe peucah rekor ureueng malam nyoe. Buklam malam nyoe, buklam lôn dakwah daerah Pantai Cermin Meulaboh. Dubnoe cit ureueng idéh. Ma ureueng ramé idéh, fu sagai thon hana pah sagai. Nyang ureueng lam ramé idéh. Nyang malam nyoe ureueng ramé thon-thon lagak. Ureueng lam lagak tu. Ada pada bumi. Umi ureueng syiek lôn nyang berbahagia, lôn tanyong malam nyoe. Nyoe ubé nyang ka trok keunoe, ya na ya hana meudesya? Na suruh. Nyang trok keunoe na ya hana meudesya? Na aneuk miet, aneuk miet nyan hana do. Meunyoe ma aneuk miet ulah. Nyoe tanyoe mandum meudesya, lôn tanyong, tanyoe meudesya, na cocok lakèe syurga bak Allah? Mari kita berbicara sejenak dengan santai. Nabi Allah Adam awai dilèe dalam syurga. Menikmati syurga bersama Siti Hawa. Cuma satu salah Nabi Adam, makan buah khuldi. Saboh salah Adam, dari syurga Adam geupeuteubiet lé Allah keunoe u donya. Saboh salah Adam lam syurga, saboh salah u donya geupeuteubiet. Geutanyoe uroe nyoe lam do meureutôh salah lakèe syurga. Na cocok? Teugot na tombok. Jadi bukan. Nabi Adam lam syurga, i dalam. Saboh salah, u luwa lagi. Tanyoe i luwa, dum salah lakèe syurga. Cocok? Meunyoe meunan nak cocok bagi ban, saboh nazam sufi. Meunyoe jeuet keu sama-sama ngon lôn. Ilahi lastu lil firdaus wala aqwa ala naril jahimi, fahabli taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirud dzambil azimi. Na payah lôn bôh arti. Ya Tuhan lôn, syurga keu ulôn hana patot, dalam nuraka han ék ulôn theun watèe neutot. Neutueng taubat lôn nyoe, ya Allah, oh ya Rabbi, neupeuamphon mandum desya lôn nyoe, ya Ilahi. Ya Allah, syurga keu lôn han patot, ya Allah. Tapi lam nuraka han ék lôn theun watèe neutot. Meunyoe meunan, ya Allah, neutueng taubat lôn, neupeuamphon desya lôn, ubit raya neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Berbicara ampunan dosa, berbicara taubat. Na pengen taubat? Na pengen taubat? Peue nak woe bak peue woe bak Allah lam keuadaan taubat. Taubat. Meunyoe meunan, bék preh watée teumpat untuk taubat, karena maté hana datang teumpat watée. Bék tapreh-preh na watée baru taubat, peucit tagunakan watée untuk taubat. Nyoe mandum desya. Bék na andron mak lôn pula desya. Kadang le desya lôn na desya lôn. Maka orang baik itu bukan manusia yang tak berdosa, tapi yang mau taubat daripada dosa. Orang baik punya masa lalu, orang jahat punya masa depan. Perbaiki masa depan demi kebaikan di akhir kehidupan. Bukankah tempo dulu ada seorang pemuda yang ingin membunuh Nabi, yang ingin membantai Nabi, tapi akhirnya beliau terbaring di samping kubur Nabi. Siapakah beliau? Sayyidina Umar bin Khattab. Maka malam nyoe bék bosan taubat. Mari melangkah perbaiki diri. Han mustahil bak Allah mantan peumabuk jadi wali Allah. Han mustahil bak Allah mantan peujudi jadi wali Allah. Apabila tubu ilallah taubatan nasuha. Berbicara taubat, berbicara dosa. Dosa dibagi dua. Nyang peurtama dosa ngon Allah, nyang keudua dosa ngon manusia. Dosa ngon Allah lhée boh syarat sagai, menyesal, benci keu dosa, cita-cita hana kembali kepada dosa. Beudôh teungoh malam klik bak Allah. Hai, até teubot beujujur ya. Nyoe dubnoe ka hi umu nyoe. Na ka hi manyét na kawan. Bukan. Dan khem ka lé hi kawan. Hi ka lé hi lampu. Oh, baik, baik. Hai. Nyoe dubnoe ka umu na 40 thon, na 50 thon, cit ôt beujujur. Meunyoe na, na, meunyoe nyoe, nyoe, kon, kon. Na pernah ka neuklik karena teubayang keu dosa? Na tigo. Nabi Adam saboh salah nyoe kan? Geuklik ratusan tahun, 300 thon Nabi Adam geusujud, 100 thon geuklik geurok ie ma. Geuistighfar Nabi Adam, tapi han geupeuamphon dosa Nabi Adam lé Allah. Sehingga Nabi Adam geupeuamphon watée geusadeue droe geuh bak nama Nabi Muhammad. Keuneuk peugah peue, saboh salah Nabi Adam, ratusan tahun Adam meunangis. Tanyoe 100 boh salah, meusidiem tan pernah taklik. Malah teuingat keu dosa teukhém. Ikeu lakoe, pakon takhém gata? Pakon dok daya ya, kan, ya. Dia ingat keu droe teukhém. Na deungon jamu dan nak cok lôn malam minggu. Yang tunjuk daya lôn duduk pergi kumat kolor. Dia dengar ke desa teukhém. Meunyoe meunan malam nyoe ureueng syiek lôn lheueh jaroe peugah bak Allah. Ya Allah, lôn hamba nyang bergelimang dengan dosa, ya Allah. Malam nyoe 40 thon umu lôn, tapi belum mengenal diri-Mu, ya Allah. Majlis taklim 3 minggu lhée goe rasa tuboh lôn hana hadir, ya Allah. Sabe-sabe sibuk watée lôn mita rezeki, ya Allah. Nafah cucuk lôn kesehatan Tuhan Nabi, ya Allah. Tapi tiep uroe langkah lôn lam murka Droen, ya Allah. Bagi lôn, ya Allah, hai lôn keu nuraka Droen, ya Allah. Hana lôn turi Droen, ya Allah, ileumèe fikah lôn hana sah lom, ya Allah. Ileumèe tauhid lôn gohlom sempurna, ya Allah. Ileumèe tasawuf lôn gohlom na, ya Allah. Neubi, ya Allah, bak sisa umu lôn keuneuk woe bak Droen, ya Allah, neudong taubat lôn, ya Allah. Neubuka até lôn, ya Allah. Neupeuphôi tuboh lôn, ya Allah. Neugrak langkah lôn, ya Allah, bak jalan menuju syurga Droen, ya Allah. Gohlom lôn tanggong dosa peurumoh ngon aneuk, ya Allah. Meudosa droe lôn hana lôn tanggong, ya Allah. Pakri keuh lôn biarkan peurumoh lôn lam teubuka aurat. Lôn biarkan aneuk lôn hana jak beuet, ya Allah. Lôn biarkan keuluwarga lôn jipajoh ata hareuem. Lôn biarkan keuluwarga lôn lam murka Droen, ya Allah. Pakri lôn nyoe, ya Allah. Pakri lôn nyoe, ya Allah. Pakri lôn nyoe, ya Allah. Ci duek teungoh malam ureueng syiek lôn. Neupeudeh lampu poh 3 malam. Ci renungkan dosa droe siat. Mulai masa balek, dum na jameun tacu boh mamblang gob, nyang makna tacu udeueng gob, tacu eungkot gob, tapeungeut gob, takhianati gob, tazalimi gob. Ci bayangkan dosa. Andai kata malam nyoe Allah neubuka hijab, neupeucok dosa droe teuh, han ék tacok, leubeh-beh khok bak bèe bangke, dum nan meubèe khok desya nyang na tuboh. Tapi bayangkan, padub goe geuteupeue bak Allah. Maka mari sama-sama Beuteubuka pintoe até. Beuteubuka pintoe até, lakée taubat bak Allah. Allah Maha Pengampun dosa. Itu dosa ngon manusia. Itu dosa ngon Allah. Tapi dosa ngon manusia tidak semudah membalikkan telapak tangan. Tamah saboh teuk syarat, na taju ata gob jok pulang, na takheun keu gob lakée meu'ah. Pulang ata gob, hai Teungku. Han mungken lôn pulang, keubeue lôn cu. Ha, deungoe keunoe nak keunoe cara pulang. Kadang na mantan lam kawan. Jak bak po keubeue. Assalamualaikum, Pak Wa. Alaikumsalam. Pak Wa, lôn deungoe jameun na geudah keubeue nyoe. Nyoe. Soe cu Wa? Hana kusoe. Meunyoe kusoe, uroe nyoe buka. Nyan lagée that, lagée that. Nyan meugah-gah ngon Pak Wa nyan laju. Teubeungoh pakat jép kupi boh manok, pajoh mi, bieng mi, udeueng, blong, kot, beuraya gobnyan. Teubiet keu peudeh pajoh bloe, sisi kami tiga-tiga. Sibeudeh paih tapuwoe nyang mangat-mangat lé nyan. Lé nyan peugah agama. Pak Wa, sebenarnya nyang cue keubeue lôn han kheueh lôn. Pakon dah peugah? Meunyoe awai peugah, geuneuk that. Geuneuk teunak kupi boh manok teuh. Geuneuk kheun barang kapeue eungkôt surée geurea dapo gobnyan, ujong-ujong peukheun. Ya ka cok. Nah, memang buat mangat ka tu. Meunyoe na ka tu, alah, ka pikir tak cukup, penting tadi setengah masalah. Itu dosa ngon manusia. Yang kedua, na takheun keu gob jak lakée meu, na taupat gob jak lakée meu, hana meumada jak lakée meu'ah lagée bunoe raya. Ureueng ka meuriti dong beujih. Ureueng inong sabe ureueng inong, ureueng agam sabe ureueng mak jaroe. Salatullah, salamullah. Apa tu, Pak? Lahé batin. Lahé batin. Lahé batin. Lahé batin. Nyang lahé peue batin peue? Nyang ureueng agam, nyoe ureueng inong leubeh, ya Allah, Kak Fitri, lahé batin, nyang ka muah-muah lah. Lahé hana peue, batin hana peue. Pendapat Imam Al-Ghazali, deungoe kan? Pendapat Imam Al-Ghazali, desya tanyoe upat gob. Óh lakée meu'ah, wajéb peugah asoe upat. Assalamualaikum, Kak Ni. Waalaikumsalam, Kak Na. Kak Ni, neupeumeu'ah lôn, lôn na upat droeneuh bak Kak Ni. Hai Ni, na nu bajeuet. Peugah keu lôn, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, wajéb peugah. Ni dia peugah. Kita, dia peugah. Oi, dia peugah. Watée lagée kah, neupeumeu'ah lôn na upat droe lagée nyoe, lagée nyoe, teujeuet. Watée hana teujeuet, mulai malam nyoe bék that neucot-cot asoe neukeureugoe. Nyang hana neukeureugoe, hana asoe. Ha, mi hana neureumpok dah keureugoe, oh, oh. Itapé rumoh nyoe meuteuga. Itapé rumoh na sidroe inong ka hamil duluan. Oh, nyan memang ata-ata nyang ata nyoe hana pulsa nyak utang. Lé ureueng gampông Jakarta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai Mulyani. Peue ada peue? Hana peugah, si Mulyana ka hamil. Nyan bahaya. Nyoe mulai-mulai lôn peuingat mak, beuh, nyang paleng mangat donya peuet meu, hana payah pajoh bu droe-droe. Dan meu-upat nyan ka lagée pidato hana penghormatan jih nyan. Bék neupiké di meusapat ubena ibu PKK na hormat-hormat hana. Bék neupiké penghormatan lôn keunan Pak Geuchik, keunan Pak Camat, keunan Pak Sekdes, keunan Pak Kaur. Mari sama-sama ta-upat inong Sekdes. Hana payah. Hana payah. Jadi ingat, buet meu-upat paling hebat dia tak tahu. Tapi pendapat Imam Syekh Hasanul Basri, tanyoe na ta-upat gob nyan na kait. Lôn upat droeneuh bak Pak Camat. Pak Camat dalam geutrok asoe upat keu droeneuh. Óh lôn lakée meu'ah, hana payah peugah asoe upat. Pakon? Karena dalam geutrok upat. Nampak? Meunurot neukunyum-kunyum na meuhi hék taubat. Na meuhi hék taubat, watée kareuna hék bék that leumak bak buet hék nyan. Nak bék kuat meu-upat, bék galak buet panteue. Bék ho neujak inong sangat. Neupeugét droe lagée ranting pieng lam krueng. Asai meukumat inong jeuet sangkot. Jak bloe eungkot poh 11, poh 3 lam krueng. Teungoh, alah, keuneuk peue lah ika, tibi-tibi kok moh lôn, dipakai nalakau. Ustaz, tibi-tibi dah. Aneuk Aisyah, oh, Aisyah, mama, buah pakai, ya. Kem-kem kan pengalaman tu, ha. Bukan, na deungoe mana? Umi na deungoe? Tapeugah ubé haba, tapi nyang dosa beutaakui itu dong dosa. Meunyoe meunan cok iktibar nyang pertama, sebagaimana Nabi Muhammad mudah memaafkan orang lain, mari tanyoe masyarakat Lancang beujeuet ureueng nyang tem maaf memaafkan. Amin. Yang kedua, peue iktibar tacok bak peringatan Maulid, sebagaimana lahir Nabi Muhammad lam kalangan jahiliyah, mereka pecah belah, mereka tidak bersatu, mereka berkelompok-kelompok, mereka berfirqah-firqah. Hadir Muhammad berdakwah dan terus berdakwah. Tantangan rintangan dihadapi Nabi, tapi berhasil Nabi mempersatukan jahiliyah yang pecah belah. Mereka bersatu dalam agama Islami. Mereka pecah belah menyembah berhala Lata wal Uzza, bersatu mereka menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iktibar nyang geucok lé ureueng Lancang Putra, "Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum." Hanya saja mukmin bersaudara, bèk paké-paké, bèk dawa dah. Bèk dawa dah. Ha, lôn tanyong, gampông Lancang na paké-paké ureueng? Hana. Na dawa-dawa? Hana. Meuyuh-meuyuh? Insya Allah. Paké ureueng lhèe boh faktor. Yang pertama harta, kedua tahta, keulhèe harta, tahta, wanita penyebab roh awak droe lam kawan. Teuh harta, adoe ngaduen meureugam-reugam boh soh, meumat-mat parang bak peurai lampôh. Na keujadian peue hana? Rayeuk ka bang, ubeuet ka adoe, rayeuk ka adoe, ubeuet ka bang. Ikheun lé adoe, bang lôn han teurimong lagèe nyoe bagi. Masa rayeuk keu droeneuh ubeuet keu lôn lé sama agam mandua nyoe. Ikheun lé bang, na katueng, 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 ubah nyan. Palak adoe meunyoe nyan tutong neuh kon bang lôn donya akhirat. Ikheun lé bang, ikah teuka adoe nyoe. Kheun adoe bang, tak tanda beuh maté lôn hana kujak maté lôn keunoe. Kheun lé bang, lôn gekah ni. Maté lôn hana kujak bak kah, maté kah bèk kajak bak lôn. Kiban tajak maté? Keuneuk peugah kon nyan, maté kah hana kujak lôn, maté lôn bèk kajak kah. Balek kheun, maté lôn hana kujak bak kah, maté kah bèk kajak bak lôn. Meunyoe bit maté tajak bak soe cit. Paké gara-gara hal, rumoh blah noe ka rumoh blah deh, gara-gara seurayong ubông rumoh, ie ujeuen jeuet paké. Gara-gara jeuet rot pageue wék ôk jeuet paké. Gara-gara manok salah itôh boh jeuet paké. Roh itôh manok blah deh, roh itôh kan. Hana peue-peue paké, ya Allah. Nyoe bèk neupaké-paké, na deungoe. Rumoh tangga krek-krok meulakoe gara-gara bulan. Ha, kan nyan. Nyang meulakoe hana geupo sapeue, muka lagèe boh kruet deh. Nyoe malam nyoe lôn peugah bak ureueng inong. Na deungoe? Ureueng inong. Ureueng inong. Syurga dirimu terletak pada ridha até geuwoe lakoe, na geupuwoe, hana geupuwoe, nampakkan senyum Pepsodent. Kheun lakoe, "Eh Allah, suami ka neuwoe, com jaroe, muah, com jaroe." Meusti kheun lé cuba, ma pagi lé. Hana eungkot, hana rezeki, hana rezeki, hana péng, lôn eungkot, seuôt ayah. Ilôn hana peunteng ayah puwoe eungkot, nyang peunteng ayah ka tuwoe. Pakon ka peugah meunan, lakoe sampoe rumoh ka lheueh malam hana woe. Ilôn mantong tem woe, alhamdulillah. Itu lakoe, ma pagi cok uroe hana kuah, ayah teunang, mama dah masak. Peukuah pucok geurudong pageue teubeuh. Beukeu lakoe mandeh hana sakét pruet, ayah kaméng bak-bak itu hana sakét. Dan deungoe mi, ai, nyoe walaupun aba khém-khém, kon nyoe mi tamong syeuruga peurumoh ngon ridha suami. Nyang keujeuet mak beusaba ateueh brôk akai geupeugah lam kitab deungoe ureueng inong ureueng agam hadis Nabi, apabila ureueng agam saba geuhadapi jahatnya peurumoh, geuhadapi peudasnya lisan peurumoh, ureueng agam nyan geubri pahala lé Allah lagèe pahala Nabi Ayub, sakét ateueh bala Nabi Ayub. Nabi nyang brat sakét, Nabi Ayub, dub nan rayeuk pahala geubri lé Allah keu ureueng agam nyang tem saba ateueh lisan peudasnya peurumoh. Nyang keujeuet ureueng inong nyoe kuat. Bèk lam gata nyoe Saidina Umar. Saidina Umar sahabat nyang geuhôi. Meunyo hana paih geukheun poh, poh ju Saidina Umar. Tapi Saidina Umar ngon peurumoh, mundur. Pernah saboh uroe nyoe peugah ureueng agam. Pernah saboh uroe trok jamé u rumoh Saidina Umar, "Assalamualaikum ya Umar." Pintoe rumoh Saidina Umar reunggang sipaneuk. Ijamé ideungoe Saidina Umar, ingat itu mana betul di rumoh. Kon lagèe aneuk udép M16 nyoe lagèe bini. Aneuk buat balah di Saidina Umar. Kok ngeri peurumoh Saidina Umar. Ijamé nyan peue ikheun, "Ya Allah, sidroe Amirul Mukminin dum nan ikheun lé peurumoh keu saba, meunyoe meunan lôn leubeh lom payah saba." Beudôh jamé jak woe, geuteubiet Saidina Umar. Jamé, "Oh ya. Meunoe ya Umar, jana lôn jak bak droeneuh kubur keuh. Lôn nak curhat teuntang akhlak peurumoh lôn bak droeneuh. Göt peugah aju lôn deungoe, tapi hana jadeh lé. Pakon meunan, lôn kalon peurumoh droeneuh Umar leubeh parah peurumoh lôn." Maka geukheun lé Saidina Umar, "Peurumoh lôn ikheun keu lôn han lôn seuôt na ka tukon pakon." Pakon droe? Gara-gara nyang peurumoh lôn kheun keu lôn han seubandeng buet lôn ipeubuet lé peurumoh lôn. Irhah bajée lôn, igosok bajée lôn, ibi bu aneuk lôn, itagun bu lôn, ibi makanan keu lôn, ibi makanan keu aneuk lôn. Nyan buet droe lôn, tapi ipeubuet lé peurumoh lôn, maka ikheun keu lôn, lôn saba. Ya, wala. Meunyoe roh lakoe droe lancang lagée aka Saidina Umar, sabe tumbon ureueng inong nyan. Ya, malam nyoe lôn peuingat droeneuh ureueng agam. Nabi Yunus, nyang salah lôn, Nabi Zakaria, Nabi Yunus, geulakée bak Allah, "Ya Allah, jatah adeueb lôn di akhirat neubri i donya, han ék lôn kheun di akhirat." Geukheun lé Allah bak Jibril, "Jibril, peugah dah bak Yunus, yue meukawen ngon ureueng inong nyan, nyan inong nyan nyang keunong adeueb jih." Meukawen Nabi Yunus. Trok jamé, trok jamé peurumoh Nabi Yunus, tangtung ikheun di jamé. Leudah geukheun di jamé, pakon na peurumoh droe, lôn peulakée bak Allah. Ya Allah, jatah nyan adeueb lôn di akhirat neubri donya, nyoe keuh nyoe adeueb lôn di donya. Lagée jih ureueng agam teuh, woe rumoh, peurumoh pet-pet neukheun, nyoe keuh nyoe adeueb, ya Allah. Tahu kamu ni, lah, adeueb ka jaga. Meunan cit ureueng inong nyang saba ateueh zalém peurumoh, nyang saba ateueh brok akai peurumoh, geubri pahala lagée pahala Asiah peurumoh, na göt akai Fir'aun. Na göt. Iblih dihormat keu Fir'aun. Iblih paléh tapi dihormat Fir'aun. Ikheun lé Iblih, "Un, na lôn bri." Paléh kèe, Un, kheun Iblih, tapi paléh kah kèe. Lôn hana peugah droe, tapi kah tapeugah droe lam meuteumé paléh kah. Tapi Asiah dum nan meuteumé paléh Fir'aun, até geumita ridha Fir'aun, tamong syeuruga lam Asiah, lam, malah Asiah jeuet keu bos bidadari lam. Man lakoe tanyoe kon lagée Fir'aun. Man hi-hi bacut ho, ya. Ha. Taat keu lakoe, na deungoe mi? Alhamdulillah. Bahkan ureueng inong hana tem taat keu lakoe, lôn tukon. Iblih jameun meujanji bak Allah, "Ya Allah, meunyoe neupeuteubiet lôn syeuruga, lôn teurimong, ya Allah. Neupeuidin lôn sampai kiamat, lôn goda manusia, beu ék lôn pakat tamong nuraka." Karena jalur syeuruga nyang peurumoh bak ridha lakoe, inan kheueh idang Iblih, ingek-ngek, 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 bèk taat keu lakoe. Asai ka lakoe bacut, tang ting pang tung, tang ting pang tung, tuang lé. Neutré ku, neutré ku, neutré ini. Makanya kan, hana peuduek akai tré nyang bak ureueng inong, peuduek bak ureueng agam. Meunyoe lôn bak ureueng inong tré ureueng agam, oh, taré di uroe di gigi ureueng agam. Bahkan mata dak, tré ke. Sama di tré di, oke. Tak ada langsung. Cuman peuduek sifeuet taleuek nyan bak ureueng agam, kubu ureueng agam tré akai di Allah. Han jitré barang tahu. Ureueng inong buhek keuh, sebab ureueng inong paléng akai abu. Lam kitab Jawahir geupeugah nyan, han geubi meudawa di kutika ureueng inong perempuan pendek akal. Ha. Bèk sabe peue awaknyan. Ha. Hai ureueng inong tu, meunyoe ka nampak baca rukun dua khutbah bak ulèe peurata, macam ni. Nyan kadang-kadang ulah, kalau peugah jameun, droe di atas soe galak geulok, ilok kadang-kadang uroe ni. Galak hana, hana sapeue dah boh. Lôn pinah ureueng agam walaupun sambil keng-keng. Ya, sabar menghadapi peurumoh. Peurumoh nanti sabar menghadapi, geubri pahala lagèe pahala Asiah peurumoh. Nah, na pengen tamong syeuruga ngon ridha suami? Na pengen suami seunang keudroe? Na pengen suami han geujak bak laén até? Lôn bi lhèe boh ileumèe. Nyang peurtama, kiban cara lakoe neuh bèk icok igob dan bèk galak keu inong laén. Nyang peurtama, ureueng inong harus mampu membikin buta mata suami. Peubuta mata lakoe, han geuyue lé ureueng laén. Maknanya, kon neutok mata, peucantik droe seucantik mungkin hingga suamimu buta mata buat wanita lah beulagak. Teugoe lakoe laôt, geu peurumoh puléh hék geu. Nyoe kon teugoe peurumoh hék-hék laén trok. Geupeue lakoe geugulam jagét, geuwoe geujeureuek, teukeujot lakoe, ingat lakoe bak tanoh, "Ya Allah, pane buku empat." Oh, peurumoh lagèe tanoh. Bagi nyang peue-peue lagèe tak belajar, ya Allah, ya Allah. Man teugoe lakoe lagak, hana patéh bèk tuléh di gampang wa nyoe. Bèk tuléh di kamoe nyoe, singoh uroe jipraktek peulagak droe. Nyoe duek malam nyoe lagak ka jeuet. Nyoe ka gahi ureueng nyoe. Hak dua lakoe cong jaroe, mah cong jaroe. Pasti geutanyoe kita berkehendak. Peue nyang ho rencana? Lagak lahé hom jak. Hana ayah, man tumben lagak hana tu. Hana ayah, mamak preh ayah. Oke lakoe, ya betul, ya betul. Ibu dah semangat urang ka lagèe kuku bima pakai baju hijau. Apa minumnya dah? Nyang keudua, ureueng inong beucalon magun lagèe lôn peugah bunoe. Nyang keulhèe, ureueng inong beumanja deungon suami. Beumanja, tapi na geupeugah lé ureueng nyoe, Bang Mahdi son peugah lé. Ureueng inong pasti lancang gurèe, mandum manja ngon lakoe peugah. Ah, lôn patéh-patéh pih hana that. Ingat lôn nak nyan paléng-paléng buleuen phôn meukawen. Nyang buleuen phôn, insya Allah. Pajoh pulang ka hidang pakai prasmanan, lakoe hana iwak telepon. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Abang, Bang. Abang mau jujur. Adek kode. Memang adek ni abang, ni abang lawak, adek hana pajoh bu. Nyan dia ban-ban muka. Dia dekat-dekat duit ke nyoe, sama tak. Nyan di bak meukawen, kong ulôn panggang cuma pada kepala. Idi, bang, hati-hati, mama hana peue laén meunoe, mak panggang kong ulôn. Nyan bang buleuen adeh, abang hu. Abang hu, oh, hu. Hana ni meuhai boh buleuen hu keumah ni. Belajar manja, na deungoe meuhana. Watèe lakoe nak beurangkat keureuja jak u luwa daerah, peusan bahasa nyang lagak-lagak. Ayah hana jak. Nak jak Banda Aceh, na tugas desa jak Banda Aceh. Göt ayah hati-hati beuh, teuma mamak seulalu meujatai mu. Nyang meunan ka bukan. Jantan ka Banda. Nyang meuga-akai, watak cetho-cetho keu nyang boh, landok dulau. Nyan kan tiuroe geujak lhèe goe minggu hana boh. Beumanja ngon suami, mat jaroe-jaroe peusan bahasa nyang in, mat jaroe suami, ayah. Aku tidak minta oleh-oleh emas permata dan juga uang. Yang aku harap engkau pulang serta membawa kesetiaan. Ingat, Bang, engkau bagaikan layang-layang, tali ku lepas benang ku genggam. Semakin tinggi kau melayang, semakin takut kehilangan. Nyan lagu neukheun geuneuk jak, tak. Meugru dalam, dalam meugubut. Topet gai. Gai, oh, masa mak bèk neupake gara-gara har. Nyang keudua, pake ureueng faktor jabatan. Nyoe insya Allah, gampông lancang, ram pake teuma. Pilih si. 2000 droe ureueng kapah nyan. 2000 droe ureueng, 2000 macam na ureueng. Nyoe lôn peuingat malam nyoe hana rayeuk peukara piléh keuchik. Hana rayeuk peukara piléh bupati, hana rayeuk peukara piléh gubernur, dewan dan sebagainya. Yang kita takuti adalah la yadkhulul jannah qati'ur rahim. Allah haramkan masuk syurga orang yang memutuskan tali persaudaraan, han tamong syurga. Bèk neupake keuchik. Nyoe dawa na calon keuchik peuet droe ang-ing, ang-ing, ang-ing lam gampông. Neupiléh nyoe, nyoe insya Allah göt calon keuchik. Neupiléh nyoe nyang göt, nyoe nyang göt. Sang-sang kon aulia tujoh jalan keuchik. Tem kawen ujong-ujong ka pagi tujoh tu. Bèk neupake. Nyoe lôn peuingat malam nyoe. Na deungoe mi, piléh dewan meukat urusan. Uroe nyoe ubé na partai jimeusaboh bak parlemen DPRK. Tanyoe nyang jeuet tim teh baru jih beda-beda. Lôn partai nyoe, kah partai jih, kah partai jih. Tameukat gampông, mereka bersatu. Tanyoe anti gampông, awaknyan Fortuner dipakai gaji puluhan juta, tanyoe hinggi-hinggi gampông. Nyoe bukan. Ha, bèk sampai tak kamoe neraka gara-gara gob bèk teuléh. Gara-gara tadukung si A, ubé na spanduk si B tanyoe koh tu. Kan kita ada cara. Malam nyoe lôn peurunoe politik, nyoe bukan pakon lôn peurunoe, nyoe televisi. Dalam kita berpolitik, agama itu nomor satu. Di dalam agama gadôh harus kamu pakai. Berpolitik, kita hidup di alam demokrasi, kita punya hak dalam menentukan siapa pilihan hati, itu hak kita. Teuma lôn peusan malam nyoe, tanyoe meupolitik peureuseh lagèe ureueng peukat. Maséng-maséng peulagot barang lam keudè droe, bèk peubrôk barang lam keudè gob. Peugah gadôh lagak, silakan. Oh, droeneuh agen moto, peugah laju nyoe lagak that moto lôn kaleng barang. Hana icek lôn boh hana seni, nyoe boh barang bodi bulus tak ada. Setiur, setiur, jeruk pun lagak rao. Peugah laju. Bèk jak peugah brôk ata. Nyang keudua, geutanyoe lagèe tanyoe, igob lagèe bokat. Droeneuh pakat hana dukung awak jih, karena droeneuh na nyang ata neudukung droeneuh, kan nyo? Sebagaimana droeneuh hana tém dukung gob, karena droeneuh na peudukung droeneuh, meunan cit gob han tém dukung droeneuh, karena gob na peudukung droe cit. Nyoe lagèe nyoe kan jih. Nyoe pakai cicok bak paksa gob lagèe tanyoe. Geutanyoe hana tém lagèe gob, igob geutem lagèe tanyoe han cit. Nambô. Man kiban teungku lôn, kiban cara na kawan ureueng politik lôn bèk teupèh, bèk teupèh ngon partai boh u, bèk teupèh ngon partai boh pineung, bèk teupèh ngon keuchik Mansur, bèk teupèh ngon keuchik Abu Laôt. Ngon dawa-dawa bang. Bèk teupèh ngon keuchik Jabir, bèk teupèh ngon keuchik Jahani, kiban cara. Na cara. Cara jih kiban cara, lôn peurunoe sikrek malai. Dalam ilmu berpolitik nyang aman sabe-sabe ngon lawan politik, saboh konsep. Nyang neugaséh bèk meuri, nyang neubenci bèk neumenyata, selesai. Nyang neugaséh bèk meuri, nyang neubenci bèk neupeunyata. Adak neudukung Laseugar, bèk neupeubri neudukung Laseugar. Hana meukalon Aqua nyoe, bèk neupeubri Aqua hana meukalon. Selesai lom udép. Nyoe hana, asai dukung. Bèk pakai lé gaséh, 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 gaséh. 30 thôn bansa Aceh lengkap. Meuribèe yatim di Aceh, meuribèe inong janda di Aceh, mirah bumoe Aceh ngon darah. Gaséh, cok nikmat nyang geubri Allah, bèk pakai lé, neudeungoe mana. Hati-hati, di akhir-akhir ini banyak provokator yang tampil untuk menghancurkan perdamaian Aceh. Hati-hati dan waspada. Neudeungoe mana. Nah, bukai, wah, bahasa nyan bèk that lôn peugah ilôn keu ranah lôn. Takot leupah, oh, leupah, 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 leupah. Pakai gara-gara harta dua jabatan, keuhai gara-gara wani, nyoe ho ureueng agam, bèk sampai jak teumeutak gara-gara peurumoh selingkuh. Bèk sampai jak poh droe gara-gara peurumoh selingkuh, nyan kon agam lencong. Nyang muda-muda, nyang laki-laki, bang, meusti sok jual mahal, bang. Bèk leumoh tanyoe ureueng agam. Ya, bèk sampai bak na masalah bacut, ka pakon lagèe nyoe, peue salah lôn. Hana masalah. Kira-kira peurumoh nyoe na peurunoe nyoe. Ini pandangan tasawuf. Pertahankan istrimu semasih dia mendengar nasihatmu, mau berubah apa yang kau katakan demi kebaikan. Kalau istrimu tidak lagi mendengarmu, membantah perkataanmu, meninggalkannya jauh lebih baik daripada mempertahankannya. Nonton aja. Nyang ka lumpuh. Nyang ka, itu nomor dua. Iktibar kita ambil, lahir Muhammad mempersatu umat, mari lancang bèk paké-paké, bèk dawa dah. Nyang keulhèe, lahir Nabi Muhammad mengangkat derajat perempuan hebat berkat Nabi Muhammad. Tanyoe nyoe hayeue mandum berkat Rasulullah. Lôn tanyong na cinta keu Nabi? Na cinta keu Nabi? Nyang cinta keu Nabi na tom meuseulaweuet? Cit nyoe dalam kawan nyang na meuseulaweuet siuroe simalam seuleubeh. Oh, kok jai. Kalau doa. Tu buat apa yang apa nak faham kat dewa. Tuhan apa itu tu? Tam tahu mana yang tak ada. Karena ibadah paling hebat ibadah salat. Allah perintahkan sembahyang, Allah perintahkan puasa, Allah perintahkan boh zakeuet, Allah perintahkan jak haji. Tapi Allah hana geupeubuet ata nyan. Allah hana geupuasa, Allah hana geujak haji, Allah hana geuseumayang, Allah hana geuboh zakeuet. Tapi bicara salawat, Allah leubeh awal bersalat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Tanda hebat Nabi Muhammad. Yuk, sama-sama. Sallallahu ala Sallallahu Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibu, salam. Salawatullah alaika. Nyan lagèe nyan teuh uroe. Sampai dan sampôh broh lé bungo. Salatullah, salamullah ala Taha. Salatullah, salamullah ala Yasin. Broh gleh pahala meurumpok. Sampai dan neurah pingan, cok jaréng neurah pingan, neusulop lam sabon, neupunyok-punyok, neuuet pingan. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam. Pahala meurumpok pingan gleh. Sampai dan neurah breueh, pasoe breueh lam kosmos, ramah-ramah breueh keu laweue. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Akhé, ubat galau seulawat. Ya Nabi, salamun alaik. Ya Rasul, salamun alaik. Seulaweuet. Bèk ka dok ngon lagu. Nyoe peue nyang viral? Lawét nyoe peue nyang viral? Apa tak ada cinta di seberang sana? Ya Tuhan, Tuhan, ya umu 45, 50 lagu tak ada. Lagu Kak Eti Kamala. Teungoh tampôh roh itu rumoh, di mana pun ada bayanganmu. Lam lungkiek dapu ada dirimu, di mana pun ada wajahmu, duhai Bang Bukhari. Bèk, beuleu seulaweuet keu Nabi Muhammad, peugah bahwa tanoh. Ureueng inong manusia paleng mulia, ureueng inong hebat. Dum na hebat ureueng inong, ureueng inong nyoe tamsé emas, intan, berlian, perma. Lôn tanyong, meuh nyoe barang berharga? Teuneujak u keudè Keuman Tanjong, na sapat ibukat meuh ngon ibukat bawang? Meuh lam toko, meuh lam mari, meuh teugunci, beutôi bukon? Beutôi. Nyang diobral binéh pasai peue? Bawang, capli, boh tomat, boh trueng, boh reuteuek. Nyoe bukon? Tanda itu barang murah. Kalau nyoe barang berharga, meunyoe meunan barang berharga mesti tertutupi, gak usah diobral-obral. Mulai malam nyoe ka sép, yoh, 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 droe itu. Bèk na urusan. Buklam na PK saboh meuri that. Nyang ka lôn tông ié rhah muka droe ié. Ngeri that bangsa Aceh. Kenapa aparatur pemerintah yang punya wewenang dalam mengendalikan IT pakon hai peugah, ilôn galak that lagèe baroesa watèe itôb live baroesa. Kenapa itu mampu ditutup live? Pakon uroe nyoe lagèe nyoe keujadian aneuk bansa? Lôn jaweueb malam nyoe, Ibu. Nabi neupeugah, di akhir zaman, pengikut Dajjal Yahudi dan Nasrani. Ditanya oleh sahabat, "Ya Rasul, umatmu bagaimana?" Nabi menjawab, "Umatku paling banyak pengikut Dajjal kelompok perempuan." Uroe nyoe bak TikTok nyan bukan Dajjal jipo, baru cuplikan-cuplikan Dajjal. Demi gift, demi mawar merah, demi topi, demi singa, demi aneuk asèe, rela membuka aurat, beutôi bukon? Rela manoe inonton lé ratusan ureueng, bulut bajèe berbentuk aurat hana malèe. Lakèe meu'ah jipo, na pernah lawan PK nyang talo, suet bajèe ngon kak jakrong bak babah. Malah kejadian sigohlom mulod imeuzina bak TikTok. Bak live, ini kejadian. Itu belum Dajjal, baru cuplikan. Cit lôn khawatir takot tamu Tuhan ngon Dajjal. Pakon lagèe nyoe paké uroe nyoe ureueng lam media? Pakon lagèe nyoe uroe nyoe ureueng hana moral? Jawabannya, mereka tak terdidik dengan ilmu agama. Nyoe penting. Nyoe lôn mohon ho kakak-kakak lôn nyang na di Baki Lancang. Silahkan anda berTikTok, silahkan, tapi bèk kakak nyak yok-yok droe nyan. Dosa. Engkau menikmati dunia senang. Engkau ceria, geukheun lom nyang urusan buet gob, lewati. Meunan urusan komen-komen lôn keunoe. Hana pih pakai makan. Kau tu buet gob. Nyan, aku dah lagi, lagi, lagi. Nabi Muhammad geutanyong lé Fatimah, geutanyong lé Aisyah, kata lôn. Dia pakai lé kata lah, dia jumpa dia, dia kan? "Ya Rasulullah, bagaimana perempuan yang baik?" Dia dengar, Nabi dengar. Nanti dia buka, dia buka. Nabi dengar, perempuan yang baik yang merasa malu jika dirinya dipandang laki-laki dan merasa risih jika berada di hadapan laki-laki. Oh, karena dia orang kan mana yang dia boleh. Malah nak peugah dia bak Allah minta jodoh. Tanyoe ureueng agam nyang takalon jalan peurumoh teuh, beujeuet tacok keu peurumoh. Óh takalon ucong sinong nyan hai tatap mata tanyoe. Dia malu tunduk keupala nyan jeuet cok keu peurumoh. Tapi meunyoe ta ucong jih tantang ucong tanyoe, itanggak lom peungieng. Nyan bèk la'an keu peurumoh keu awak likot moh nyoe bukét. Nyoe malam nyoe ci perbaiki droe gata nyang nyan beutôi-beutôi. Nabi Muhammad hék that geujuang awak droeneuh. Harkat martabat lôn mulia, jijeulamé trok keu cok ureueng. Nyang deh kamoe nyang kamoe hai yue jeulamé, kan bri ka jeulamé nyan jihai kan. Teutap 20, 20, 15, 15, 20, beutôi, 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 beutôi. Engkau yang kena tu. Meunyoe nyoe sang meunyoe 5 juta seumayang, lapan lapan teungoh tulak ju lé. Sebab Nabi geupeugah, geumita peurumoh nyang cantik rupa nyang sedikit mahar. Jih beulagak tapi mahar beudit, cuma ateueh ureueng agam sunat ban bèe. Teudeungon nyoe masa asah nyang jeuet kawin ayo. Aneuk muda lheueh mabuk nyoe lheueh beutôi-beutôi. Teubiet poh 10 malam rata keudè nyang na wifi tama, teuka teh hangat saboh gelas. Geupakai ka na wifi. Teh hangat saboh duek inan sampai poh 3 poh 4 suboh nyoe bukan. Woe poh 4 suboh deungon beudôh poh 4 suboh tuléh status saboh akan indah pada waktunya. Mungkin indah di saya punya gerai baju. Jadi awak nyang muda-muda, ia makan sehat, beudôh kerja nyang jumon. Kena ikut dia ramai-ramai. Selagi kau sehat, kerja yang giat, masa muda jangan kau sia-sia. Selagi kau kaya, jangan foya-foya. Gunakan harta di jalan bertakwa. Ia muda bèk boh-boh masa muda. Neupeugah lé Imam Ghazali lam kitab Bughyatul Murtasyidin, peugah deh, "Wala qadra syabab illa ahlul harami." Hana miyueb masa muda, pajan miyueb watèe ka ya Allah, dak yôh muda jameun hana lôn punoe lôn nyang keubah lé yah. Abéh lôn nyan tuju di slot. Ka tuha rumoh lam guna lôn. Adak piôh muda jameun na lôn pula bak-bak u Frida lam lampôh, ya Allah. Tuha meunojok meupetik hasil saboh dua, ya Allah. Pajan miyueb watèe ka tuha. Meunyoe meunan Bapak, mulia kita berkat Rasulullah yang terakhir saboh tu. Nabi neuba agama paleng murni, yakni agama, Nabi ka wafeuet, Islam meukeubah bak para sahabat. Sahabat wafeuet, Islam bak tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, hingga uroe nyoe Islam na bak geutanyoe di akhé zaman nyoe. Lôn nak tanyong geuseuôt beuseumangat, beuhi su ureueng pasi. Peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi peujuang jameun? Beutôi. Oh, budak tu. Hai. Peu kheueh beutôi agama nyoe agama nyang Nabi peujuang jameun? Peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi keubah lewat para sahabat? Meunyoe memang beutôi, mulai malam nyoe sama-sama tajaga agama, na sayang Islam, na cinta Islam, na pengen Islam gada. Meunyoe hana pengen sama-sama tajaga, pakriban jaga Islam bil ilmi. hayatul Islam, wa bil jahli mautul Islam. Hanya ngon beuet Islam teuglom, kon ngon keubodohan Islam akan tenggelam. Menurut kira-kira lé droeneuh, uroe nyoe Islam maju atau mundur? Cit, maju atau mundur? Atau maju-maju mundur? Nggak boleh maju-maju mundur, berarti kena. Nabi geupeugah lam saboh hadis, "Saya'ti ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun, wa la yabqal Qur'an illa ismun." Akan trok saboh masa keu umat lôn, Islam tinggal nama, Al-Quran tinggal bentuk. Tanyoe malam nyoe, tanyoe mandum Islam. Na cucok Ahok lakoe. Tidak semua kita, tapi na mandum teutateueng peureumeun keu Islam. Ureueng Islam seumayang that, ureueng Islam Jumat that, ureueng Islam sôk lôn untông. Nyoe, tarek lam gampông lôn untông. Nyan ho gata nyang muda-muda, tanyoe Islam, mak Islam, yah Islam, tanyoe bèk hi kafé. Nyoe ngon lôn untông ya agam, ya inong ngon lôn lé jih lôn geutan, mak Islam, yah Islam, aneuk pakon meuhi kafé. Hai. Maksiat na dua. Na maksiat nyang tersembunyi, na maksiat nyang diuzhirkan, ipeulari. Maksiat tersembunyi maknanya maksiat pribadi dia dengan Allah. Nyan geujok musibah, geujok bala keu pribadi individu. Tapi maksiat nyang diuzhirkan, nyang dipeulahé keu umat, inonton lé umat, hana intat lé umat, teugeubri bala inong pih mandum. Dan contoh nyang paleng neuanggap sepele, sôk luweue untông. Sidroe aneuk muda ilancang, iwét-wét ngon luweue untông, teuôt u luwa, mandum nonton teuôt jih, hana soe that, nyan teugeubri bala kon jih sidroe, man saboh lancang timu pruet bateue. Ilaôt jai that. Ya. Bèk sulet lôn, lam kitab Jauhar Mauhub, meunyoe Sirus Salikin nyang luwa, ataupun lôn laju kitab Jauhar Mauhub, lôn bab-bab taubat. Ie laôt, ie laôt, di uroe ikheun bak Allah. Ya Allah, lôn makhluk Droe di bumoe, ya Allah. Neupeudin keu lôn, lôn jingeuet u darat, ya Allah. Le that hamba Droeneuh, umat manusia, imaksiet keu Droeneuh, ya Allah. Lôn makhluk Droeneuh di bumoe, malèe lôn ngon Droeneuh, ya Allah. Gara-gara awaknyan imaksiet keu Droeneuh, neupeudin lôn sampôh awaknyan. Peue geukheun lé Allah? Laôt, saba ilèe, kadang hamba lôn item taubat. Watèe ka kupeurintah ilôn, baru ka gerak buet. Ie laôt di uroe bawah. Nyoe malam nyoe lheueh dakwah adak jeuet gampông lancar, walaupun akai teubrok mantong seumayang tan, luweue untông bèk lé na. Bèk neuanggap sepele sôk luweue untông. Nyang lucu luweue untông neujok sôk ilôn hai neujeuet. Akhé nyoe lôn neujeuet, ha, padahai saban dosa deuh munggong ngon dudoe saban desya. Tapi nyoe keujadian lapangan. Nyang inong sôk daster jilbab dan daster ôt teuôt boh pha meuputie-putie bak jalan. Bèk peugah kon. Jilbab han dosa, soe nyang phon geuteu'ue lakoe. Awak nyoe sôk daster droeneuh urusan uroe akhirat. Ladôm saboh lumbôi lakoe peurumoh ikeue rumoh. I peurumoh tan jilbab daster, oh geutik i lakoe luweue untông bajèe tan, pruet ka lagèe helm GM. Jeuet pikong gutèe bak pruet duek ikeue rumoh, bhôi rukok Allah ya Karim, jahé that-that mulia. Bèk galak lam murka Allah, bèk galak lam desya. Na deungoe? Oh, inoe keunan deungoe lagèe salam. Peugah perubahan lam gampông. Bèk lé, bèk lé, beumeuhi tanyoe ureueng na beuet. Beumeuhi tanyoe ureueng na beuet. Lôn mi, gampông lôn lagèe droe sibileuen lôn jih. Lôn seumeubeuet jamaah Sirul Muhtadin 2016. Lam undang-undang Sirul Muhtadin nyang peunteng beuna jak beuet, na sutôt péng buleuen. Lôn tamah syarat saboh teuk ilôn. Nyang beuet bak lôn apabila neubuka jilbab lôn ceunan bak Sirul Muhtadin. Alhamdulillah uroe nyoe asai deuh moto lôn bak jurông lam rumoh lôn. Moto lôn deuh jurông. Nyang pokoknya ikeu lôn hana jilbab. Lôn ceunan. Ya, aci tanyoe-tanyoe teungku sidroe dua beuna nyang bingkeng-bingkeng nyang tampung beuna, bèk teusawoe mandum. Beutôi model seungab-seungab mandum, dak dukuk-dukuk, astagfirullah, astagfirullah. Nyan gereja di komoh juga. Beuna nyang meucak-meucak dua boh beuna. Bèk lé bak abah nyang urusan kau. Habéh lé guru ibi buka disko lé guru. Gampông mana? Ah, maka nyang lôn nak peugah ngon teupeu, uroe nyoe Islam tinggal nama. Kedua, Al-Quran tinggal, rata rumoh malam nyoe na Quran hana? Han mungkin hana, mandum rumoh na Quran, tapi hana mandum rumoh jeuet baca Quran. Tatéh keudroe-droe malam nyoe. Nyang jeuet baca jeuet woe, nyang han jeuet baca tinggai inoe, soe lé tinggai woe. Lam puasa nyang na lagak ureueng beuet lheueh tarawèh. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an. Lheueh tarawèh. Ci deungoe peuté poh beuet saboh. Ka geuri ya. Afala ta'qilun. Nyoe meulasah syukur lagak leupie lom nyoe bukan. Ci seuôt nyang azan ureueng tuha ban muda. Sama dengan nyang azan aneuk muda masa Soeharto. Padahai Nabi geupeugah, "Ad-dinu biyadil fata," agama bak jaroe aneuk, uroe nyoe nyang jeuet muadzin ureueng tu, teuma ureueng tuha, dan Nabi keu almarhum jak meulasah. Jadi, cok-cok ni, dia kira meninggal, batuk lom. Innallaha wa malaikatahu yusalluna ala. Tiep saboh geuazan kan deungoe teuh, kan jaga deungoe teuh lom. As-salatu khairum minan naum. Idon na bu na tan laju, bena pih na pih azan lagèe geuh na. Coba anak muda jadi muadzin, seumangat tuan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mana? Awak mudu. Aneuk muda saf depan mantap. Lalu maka aneuk muda hai tem azan, jawaban malèe. Pakon malèe? Gara-gara hana ileumèe. Nyang keujeuet dengan ilmu hidup jadi mulia, dengan seni hidup jadi mak, Rhoma Irama nan turi. Pajak rukok. Rhoma Irama umu ka tuha tapi ureueng macam aura. Kenapa? Dia punya, peue kalon jeuet lagu. Dikalon ureueng plueng-plueng beungoh. Hei, lari pagi. Tua muda semua lari pagi. Untuk bina jasmani satu dua. Jeuet lagu. Teukeudi Rhoma Irama na undang mulod bunoe keunoe, ijak bak Banda Aceh, trok Simpang Laweueng na ureueng koh-koh pisang ayam, jeuet lagu. Jangan ditebang. Jangan ditebang itu pisang orang. Eh, jangan ditebang. Jangan ditebang itu pisang orang. Banyak orang mengatakan dalam mencari nafkah, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal, jangan ditebang. Jeuet lagu. Jadi, udép beuna aneuk muda azan. Tapi bèk na cok irama dangdut nyan tu. Ada doa kadang malam nyoe hana woe lah tenda, kita semoga tok kai bang seuboh. Budak nyang mak ni aneuk muda. Bukan ibu syukur, guna seni. Rhoma Irama, apa eh? Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Nyan bak-bak Kapolsek, nyan bak Kuala Lumpur. Udah, oh, nyulik bak tuah nyateng. Oh. Meunyoe meunan makna peunteng jak beuet peue hana? Bandum akan droe meunyoe na ilmu agama, maka peusan lôn di Lancang, aneuk muda beuna beuet, ureueng tuha beuna beuet. Siap? Lam dakwah mandum siap. Lôn peugah bacut pahala jak beuet. Ngon tabeuet udép agama, ngon tabeuet geutueng iba, ngon tabeuet na beukai uroe akhé. Hana até seumayang tiku-tiku tangah, tho-tho itam, hana ileumèe, han geutueng seumayang lé Allah. Al-ilmu bila amalin junun, wal amalu bila ilmin la yakun. Mau Nak ilmu tapi tak beramal itu gila. Mau beramal tapi tak punya ilmu, la yakun, ai la tasihhu, han sah. Lamé ureueng seumayang. Hana beutôi geutông seumayang. Hana beutôi geurah ié, lakée meu'ah. Nyoe tanyoe agam cukôp le masalah barang ié, lakée meu'ah. Bang buka ié. Buka ié. Model bak tempat pembuangan air kecil nyang model dang. Ikat batang tu. Pada batang ikat, nyoe lueng. Dang tanyoe lam lueng di muka. Nyoe piték, nyoe keunan. Lheueh seuleusai, keuneuk rab, nyan ngon peue darah. Plôk han, cinyueng tan, gayong han, batée tan, ngon peue darah cit. Taneuk hu bak kran, han trok. Maksud han trok, beutôi. Ujong-ujong tangan jaroe. Lheueh tampa-tampa udah sudah, Allahu Akbar. Tanyoe ureueng inong brat lom masalah. Allah lah ureueng inong. Dah, ayo, dah, ayo. Khusus pun ada ibu jadi bapak, pakai apa? Ya, ureueng inong le macam salah sekarang ni. Kok le? Nah, model lagèe ureueng seuk itu je dalam bum, bum, bum. Bagi banti dia itu apa yang dia. Jadi, lagèe maha gurèe-gurèe lôn nyang teumeusat le, neusurah kitab lagèe kitab buka. Bèk pike hana mangat ulôn. Peugah lagèe na ju. Manoe junub peugah lagèe na ju. Beu ilèe ié meusaboh bukét teuboh. Nyoe tanyoe ureueng inong peureté nyang meuasoe-asoe bacut. Nyang meutumbon-tumbon nyan simpang that jai simpang. Simpang limong, simpang lapan. Hana trok ié keunan mantra. Peugah lagèe na. Bèk malèe-malèe apa. Meunan geutanyoe agam, kiban rakyat nyang beutôi. Rakyat ureueng agam lheueh hem. Buka ujong nyang bacut bri tamong ié. Ha, bèk buka sapu-sapu, Allahu Akbar. Nyang geutong ié pampuih sama dia, "Astaghfirullahaladzim min kulli dzambin adzim." Geukheun malaikat, "Ah, bubu." Abéh khauri kok seudeukah kok doa aja kubur. Ha, nyoe malam nyoe kan pakai apa peugah apa lagèe peugah buka. Beuet deungoe surah beupah-pah, beuet ngon tabeuet lah, beutôi iba, akai jeuet jak beuet rayeuk that pahala jak beuet hana pat bandé. Huduru majlis ilmi afdalu min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Ci seuôt malam nyoe mandum, seumayang sunat 1000 rakaat. Meuteurawéh, lôn-lôn soe imum. Tapi neuék beuet gurèe nyoe seumeubeuet sidroe dua lam gampông. Neuseumeubeuet lé gurèe sijeuem, walau hana neuba kitab, walau hana neumanyong, walau hana neutuléh keusimpulan, walau teungeut. Gurèe seumeubeuet, jamaah likot seumeubeuet. Ibu gurèe, "Bismillahirrahmanirrahim, babut taharah." Mulai ikut. Pajan jaga seulaweuet. Sallallahu wasallama. Peue keujeuet ureueng inong? Péh hongan. Ya Allah, kawan. Nyan ureueng teungeut ngon ureueng teubleuk saban pahala. Nyang keudua, pahala jak beuet saban lagèe kunjong 1000 droe jeunazah. Jak 1000 droe maté. Nyang keulhèe, saban lagèe kunjong 1000 droe ureueng sakét. Teukeudi uroe nyoe hana lôn na ék beuet. Lôn nak mita pahala laén, silahkan. Mita 1000 droe ureueng sakét, ék mita. Teukeudi ék mita, ék jak. Teukeudi ék jak, ék ba seudeukah. Sidroe-droe paleng dit 20 ribèe, 1000 droe 20 ju, ék beuet na payah ba péng 20 juta. Paleng-paleng meunan buet nyang laén ka 5 ribèe. Man di 2 ribèe, man di 1. Ladôm na cit tiep minggu geujak beuet meusibèe kan. Meutanyoe. Jak beuet rayeuk that pahala jak. Nyoe peusan lôn malam nyoe di ujong haba lôn. Deungoe siat nyang meunoe mungken deungoe ngon geupinyueng. Jinoe mari dengarkan ngon geupinyueng, resapi dengan kalbu, dengan hati. Peue lôn peugah? Peugöt beuet lam gampông nyang peurtama keu ureueng tuha, keudua keu aneuk muda, keulhèe remaja SMP dan SM. Neupeugöt kanun. Nyoe soe mantong meunang keuchik ukeue beuna nyan lam pikeran. Pakon lôn peugah meunan? Andai kata para pemimpin mau mengorbankan pemikiran mereka, mau mengorbankan kekuasaan mereka demi agama, göt. Karena mereka punya kekuatan. Kenapa mereka punya kekuatan? Karena kekuasaan di tangan mereka. Neupeugét kanun, ureueng tuha beutem jak beuet, aneuk muda beutem jak beuet. Nyang sangat-sangat lôn harap, SMP, SMA bèk na hana beuet, beumantung lam beuet. Uroe nyoe SMP, SMA lalè ngon maén HP, maén game, nyoe bukan? Rata keudè nyan buet, nyoe bukan? Geutanyoe tokoh-tokoh hari ini sedang menonton kehancuran mereka. Tak bukti, lôn peugah. Masa na keudè gampông tanyoe mubalè, na balè, na saboh inan na pasang wifi. Masa tu. Nyang keunan nyang jeuet di uroe nyan, Maghrib main game, poh 10 malam inan, poh 11 malam inan. Cru lewat Pak Geuchik. Kan na geukalon awak nyan lé Pak Geuchik. Nah, geulewat keu imeum syuk, keu imeum pih nyan kalon. Lewat tuha peuet, nyan kalon cit. Lewat tuha lapan, nyan kalon. Man saboh gampông, kalon awak nyan duek bak wifi main game, beutôi bukan? Itu bermakna kita menonton kehancuran terhadap mereka. Bèk ilèe lôn peugah rugoe agama, rugoe dunia. Iduek malam sampai poh 2, poh 3 malam. Ipiep rukok, imaén HP, lampu reumah-reumah. Aura wajah aneuk nyoe itarek lé sinyal HP. Rukok ipiep Samsu, Magnum, aura wajah meulabô ngon asap rukok. Maka neukalon uroe nyoe, SMP jak sikula, SMA jak sikula, muka yah ngon muka jih rab saban. Cit kalon, cit aneuk miet SMA nyoe cit kalon muka, kiban hi muka. Itam tho. Ya. Tanyoe meunonton kehancuran uroe nyoe. Maka malam nyoe peusan lôn, bèk jak peugah-peugah lé dua aneuk miet tanyoe lom. Nyang barangkasoe jipeugah, iyo umong jipeugah. Pih peutra di malam nyoe, beuna saboh peumikiran bak tokoh lancang. Wah ribèe droe ureueng, hana nyang paih pikiran saboh. Pakiban cara tanyoe lancang tapeugöt program aneuk tanyoe beujeuet keu ureueng ukeue. Almarhum Ayah Sop, Allahummaghfir lahu. Beban nyang na ulèe beliau, heuet beliau, cita-cita beliau ingin mencerdaskan aneuk bangsa. Ayah lahé nam lhèe, ôk ayah abéh putéh na ulèe. Neuwoe bak Allah ayah ôk putéh. Ayah malam nyang teungoh. Teungku Bahri, asisten Ayah Sop. Poh 3 malam telepon lé ayah, "Pat Teungku Bahri?" "Di rumoh ayah." "Langkah keunoe." Geukheun lé Teungku Bahri, "Ayah, pakon na ayah éh lom?" Ayah lom na agenda, geukheun lé ayah, "Han teungeut lôn." "Pakon?" "Tanyoe mangat taéh paki aneuk gob bak nyang teuduek-duek bak keudè-keudè. Nyang teuduek-duek bak keudè-keudè kupi nyang hana teupèh neupeugöt, siapa yang menyelamatkan mereka?" Salah saboh program Ayah Sop yang berjalan oleh, walaupun beliau bukan gubernur, beliau bukan bupati, tapi programnya berjalan di Aceh, TKD, training kader dakwah. Neupeusapat ureueng aneuk muda kumpul di keudè kupi, uroe nyoe di Aceh Besar, teungoh di Nangka Raya, geupeugöt keupeue na item beuet aneuk muda. Ternyata watèe ayah hadir lam pemuda-pemuda nyang han tem beuet, mereka menangis. Mereka ndak mau pribadi mereka tenggelam dalam dosa, tapi ndak ada yang merangkul mereka untuk kebaikan. Tanyoe nyang na takheun-kheun kawan nyang hana jak beuet, tapi coba rangkul mereka, ajak mereka, selamatkan mereka. Uroe nyoe gampông nyoe mantong gèt na droeneuh nyang tuha pulang. Teukeudi meusigoe meuninggai mandum soe beulama gampông. Uroe nyoe na beuet ijazah, na ureueng jak beuet, ureueng tuha agam 30 droe, ureueng tuha inong 100 droe. Ilôn hana yo meuninggai ureueng seumeubeuet, meuninggai teungku A jeuet jak teungku B. Nyang yo lôn malam nyoe ubé na majlis taklim 200 droe, meusigoe maté mandum. Malam minggu keu soe jak beuet. Item jak lé aneuk muda tanyoe nyoe. Nyoe PR malam nyoe lôn jok keu lôn. Peugah haba até keu até malam nyoe. Bèk takalon kehancuran kepada aneuk bangsa. Kejadian di Idi. Sabe-sabe awak kurir, han sép péng keuseulot, ipoh ngon ikoh takue ngon, hana yum lé nyawöng manusia. Kejadian di Kuta Krueng, toe dayah Abati Kuta Krueng, pembunuhan aneuk miet beuet. Nyan kon gara-gara péng seupele mutang 300 ribèe. Gara-gara hai bayeue péng gob tapoh gob. Begal di mana-mana, 17 thon, 16 thon, 18 thon jadi pembegal. Kejadian pat di Mojokerto, nyang ipoh peurumoh, tuboh peurumoh, ikoh poh 65 krek. Ulèe ipluek tangkorak itubah lam lamari. Apakah nyan han trok Aceh? Trok! Apabila aneuk bangsa nyoe hana beuet, hana. Peue-peue nyang lôn peugah bak droe na peumikiran bak lôn, ka lôn peugah-peugah lam dakwah meulayeue phon 2018. Tapeugöt kanun lam gampông, SMP, SMA, malam hareuem wét-wét wajéb jaga. Poh 6 beukana bak dayah. Seumayang Maghrib inan, Isya jamaah, treun beuet poh 10 jamaah Isya, meunyoe memang na bilék, tapeuéh inan, iwoe lheueh beuet suboh, imanoe jak sikula. Peue manfaat HP malam hana imaén, seumayang suboh, Isya, Maghrib lam jamaah, tinggai ipike lé ma, luho, masa. Uroe nyoe malam hana éh rumoh ngon HP. Apabila aneuk droeneuh ka larut lam game FF, sinyal ulèe jih teuganggu. Teuka peugah haba lhèe goe sigoe itu, hana patéh sigoe. Ha, hebat ma itu nyoe. Tapeugah lé pakon lôn bangai, pakon tahe-tahe lôn mi, lôn na balèe gampông nyoe. Lôn seumeubeuet na aneuk miet beuet malam 80 droe. Malam sigohlom jak dakwah baroesa lôn ék balèe lokal aneuk SMA inong agam 32 droe. Saboh balèe. Weueh lôn watèe lôn yue baca Quran bak aneuk SMA, han jeuet ibu. Aneuk SMP lôn yue baca doa iftitah, han jeuet jih. Peue lôn kheun sikrek, ya Allah, bangai-bangai yah lôn jameun, tapi glah 5 SD lôn ka jeuet lôn baca Quran. Glah 5 SD lôn ka jeuet lôn baca kitab Tambih, kitab Masaila. Awak nyoe SMA jak sikula, han jeuet baca sapeue, sama deungon kon awak nyoe nyang bangai. Tapi gagal orang tua dalam memproduk anak menjadi anak yang baik. Ureueng nyang maséng-maséng sibuk, droeneuh ya agam sibuk keureuja meucari rezeki, keuuek manok neuwoe, keuuek neujak, keuuek bui seupôh nampak rumoh. I peurumoh sibuk ngon buet droe teuroe, aneuk ijak keudroe, soe peugah gét, nyan bukan. Sibuk-sibuk yah jameun geupajoh bubungoh icok meja ngon aneuk. Geutanyong bak aneuk, "Neuk, bukon pat ibeut?" Tapi na pajoh bu, berbincang-bincang ayah ngon aneuk. Meugreb, seupôt pajoh bu ngon aneuk, luho pajoh bu. Lôn almarhum ayah lôn, Allahummaghfir lahu, lôn baru sampai dengan dua. Han ilèe geupajoh bu yah lôn, ngieng syukur beurai woe lôn bu. Duek ngon lôn, geutanyong lé yah lôn, "Peue lôn peugah?" Sambil na pajoh bu. Nyang keujeuet lôn keu yah iya, tapi lôn ngon yah krab. Sampai lôn ka lôn jak dakwah, geupeurunoe lé yah lôn cara beradaptasi ngon masyarakat. Uroe nyoe tanyoe kan, taiwoe yah aneuk meunculik dunia. Iwoe yah bluet agama, peue inong peue agam, nyoe bukan. Peugah lom bak ureueng lôn, aneuk lôn keu lôn, ya, kon salah jih umat nyan. Nyang keujeuet sabe-sabe lôn, gohlom neumeukawen, neumita ileumèe lé, kiban ileumèe meuaneuk, kiban ileumèe jaga aneuk, aneuk nyan putra dari Allah, peue boneka, peue amanah, peue tanggung jaweueb, barô meukawen. Bèk asai na péng meuthon bacut wé laju. Pada brok thon nyan tamah luwa kira nyoe. Nyoe boleh peugah meunyoe, gara-gara orang tua jahil melahirkan anak-anak yang jahil. Umpama meunyoe, maka amanah lôn ka bangai droe teuh, ka bodoh droe teuh, bèk bangai aneuk. Tamita péng uroe malam, banting tulang kubu, tajok di bak dayah, ka bangai lôn ya Allah, bèk bangai aneuk lôn ya Allah. Uroe nyoe lôn amanah bak droeneuh peumeutuah, aneuk nyoe titipan Allah. Aneuk nyoe amanah Allah. Gét neujaga aneuk, tutoe keu droe tamong syeuruga Allah. Tapi apabila aneuk hana gét neujaga, tutoe keu droeneuh tamong neuraka. Sama deungon nyang geutamong yah ngon ma lam neuraka kon gob, anak kita sendi. Pakri ka aneuk inong nyang bangai nyoe hana ileumèe. Aneuk agam bangai, aneuk inong nyoe teumpat kamoe meukeubah sperma kamoe bak aneuk inong nyan. Jih hamil juga, sedangkan jih bodoh hana ilmu agama, pakiban ijaga aneuk lam kandongan. Malah ureueng nyoe item ikuti budaya laén. Teungoh hamil 7 buleuen, foto beusama, sôk lé seumpet, mat pruet, lakoe tumpang pruet rayu. Foto upload lam Facebook, bunoe na bak TikTok, sama lôn kalon lewat awak Aceh di. Nyoe keujadian di Aceh, pakon karena umat lam jahil, maka harapan lôn keu masyarakat lancar. Lôn harap bak tokoh-tokoh, bak perangkat-perangkat nyang merasa na jabatan, ka neucok-cok gaji bak negara, nyang neuduek kuat wewenang lam gampông, neupike that peuseulamat bansa. Peuseulamat generasi. Bèk ingat gaji di buleuen. Nyan gaji hana telat. Tapi aneuk bansa lam gampông na ibu hana beuet meunteupeu-teupeu tan. Selamatkan mereka. Kai bangai lé ma ngon ayah, bèk geupeubangai lé gampông, nyoe amanah lôn nyang teurakhir. Donya di ambang pintoe kiamat. Meunyoe uroe nyoe hana carông-carông bak tapeuseulamat aneuk, preh. Aneuk tanyoe icok lé gob. Nyan that jai ka peundeta i luwa dari ureueng Aceh. Bak Facebook ka haba. Awak kah yah hana péng na ka jitong meurumpok ngon lôn, kubah lôn péng-péng kubi. Aneuk tanyoe hana péng lôn. Aneuk tanyoe hana jak beuet, benteng akidahnya belum benar. Diteuka Tuhan. Diteuka. Maka harapan lôn putôh jaroe ulèe. Lôn mohon lôn gadeh, cinta keu Nabi, sayang keu agama, Nabi ka wafeuet, sama-sama jaga agama, nyang inong jak beuet, ureueng tuha jak beuet, dan harapan SMP, SMA lancar, bèk lé muwét-wét guna lam leubeh. Alhamdulillah, hasil sumbangan dari pengunjung dakwah bak malam nyoe, 7.123.000. Alhamdulillah, dubnoe ramé ureueng, dubnoe seudeukah, alhamdulillah, gampông gob deungon. Kesimpulan, lam rangka maulid, nyang pertama maulid syukur nikmat, maulid beuikhlas, bèk nyang keudua bèk na ata hareuem, nyang keulhèe bèk na perbuatan, bèk lé keubah seumayang nyang pengen jroh udép. Lheueh nyan kesimpulan nombor dua, yang bahwa lahir Nabi Muhammad sifatnya memaafkan orang lain, mari tanyoe beujeuet keu ureueng peumaáh gob. Nyang keulhèe, Nabi lahé mempersatu umat, mari lancang, pasi lancang bèk pake-pake, walaupun piléh keuchik ikeue, ciptakan politik yang damai, politik keluarga, politik yang Islami. Politik itu mengajak, bukan menginjak. Politik itu merangkul, bukan saling memukul. Kemudian, Nabi Muhammad mengangkat derajat perempuan dan tanyoe bandum, perbanyakkan selawat ke Nabi. Yang terakhir, Nabi ka wafeuet, agama geukeubah bak tanyoe sama-sama menjaga, umi, bèk lé neubeudôh, nyang jeuet meudoa neubeuet jaroe, kecuali nyang han jeuet teupèh doa ka jeuet neubeuet punggong di Allah. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.